Musik dalam tung, tung, tung. Tung, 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 tung. Na ureueng meuratéb lam moto? Pat aku. Bom gabah bak kaca pion, ijak u supir, itulak supir. Rupanya mandum ulèe tung tak tung dang, tung tak tung dang, tung tak tung dang, tung tak tung dang. Mandum hana teuingat keu Allah. Pajan teuingat keu Allah, teré lam lhok. Geureumbung ban saboh moto, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Geumeusu ureueng chik tanyoe nèk di likot, "Bèk tajam that." Bunoe geutulèe troh idong hana peugah bèk tajam. Teré lam lhok ka bèk tajam that. Bak tikongan lewat tutu peudada keunan, bak tutu bak tikongan maut, ya. Ya, ingat. Itajô moto L100 saboh, puam, ipok leuku muprek-prek meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe iklik bunoe kon leuku ka siuroe, ikheun ineuk kheun bak yah hai. Iteupeue lé aneuk nyan, tapi han jeuet peugah. Ineuk peugah lé aneuk nyan, "Ayah, bèk neujak, ayah, bèk neujak, ayah. L100, ayah, ka trok Palimbang, ayah." Ipreh droe nibak tutu mawöt peudada. Han jeuet peugah. Ya, watèe ka jeuet ipeugah singoh geubalek Tuhan, hana jiteupeue. Watèe ka jeuet peugah hana geudeungoe, ka jeuet tapeugah, hana jiteupeue lé teungku. Watèe jiteupeue, hana jeuet peugah, meunan buet Tuhan. Sangkira aneuk miet nyan, ka jiteupeue jeuet ipeugah jiteupeue, ka meuramah. Meusti jiteupeue jeuet peugah lom, meuramah. Aneuk miet ubeuet. Ha, watèe geuwoe yah ipeugah ju bak mak, "Mak, mak, tanyoe karab na mak barô saboh." Ayah hana pri-pri geutelepon sinong nyan, bunoe geupajoh bu lom si kaméng ngon sinong nyan, inan ipucok adu ring. Inan bak keudè nyan, gok tré geupajoh bu ayah dua goe geutamah. Si kaméng geutamah lom ayah bunoe, sinong nyan. Geukheun lé habéh macam-macam, pulan-pulan neutuléh bunoe bak HP. Ban geubuka HP, si kanyoe mandum. Uroe jibuka rahasia ayah, malam jibuka rahasia ma. Ipeugah lom bak ayah, "Ayah, ayah, tanyoe pih karab na ayah saboh teuk, ayah cangkok." Mak simalam beungoh beuklam tang ting, tang ting, geuimbok agam laén. Rupanya meunyoe teumé buka rahasia ma, rahasia ayah, aneuk miet ka na panyang umu, nyan cok listrik kon lé bak cok meujulok lam pungo jih teuculok. Maka geupeugah lé Allah Taala, ya, sidroe ureueng nyang meudosa geulakèe amphon dosa bisa kasyaf, apalagi ureueng hana maka na ureueng-ureueng kasyaf lagèe jameun kan, Teungku Chik Tanoh Abee geupeugah lé Allah. Teungku Chik Tanoh Abee kan kasyaf, Abu Ibrahim Waila nyang teumon-teumon nyan. Jadi geupeugah kasyaf lé Allah. Jadi hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that bunoe. Jadi na teumpat nyang deuh geukalon hanya lé malaikat bunoe, deuh cahaya, tanyoe han deuh takalon. Yaitu nyang peurtama cahaya nyang beudôh teumbôs ban tujoh lapéh langèt, masjid. Nyang keudua, nyang peurtama Ka'bah, nyang keudua masjid. Nyang keulhèe, teumpat nyang beudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt, rumoh nyang na ureueng beuet Quran lam rumoh nyan. Atau rumoh-rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat, mana rumoh model nyan lom bak tanyoe? Hana lé. Meunyoe meunan nyang na tinggai uroe nyoe nyang na Quran, nyang na baca kitab, nyang na meurunoe syariat Islam, nyan keuh peubuet dapu kah? Dayah. Nyoe keu rumoh-rumoh beuet, nyoe teumpat nyoe nunggu. Ya, nyoe geupeugah lé Abon bunoe. Walau taeu hi teumpat lagèe nyoe, taeu nyoe tantang kon lagèe gudang, takeubah-keubah barang lah. Ha, kan? Ha, mutong-tong hi bunoe. Tapi teumpat nyoe jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt, kareuna na ureueng beuet. Maka gampông droeneuh nyoe na teumpat jibeudôh cahya nyoe keu dayah. Jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Neupeugah lam hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet, ala qaryah, lam saboh gampông, lewat keudroe, lewat, ijak lewat. Nyan yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeub 40 uroe lé Allah, mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Kuburan nyang na lam gampông gara-gara lewat ureueng beuet 40 uroe geupinah azeub. Peue lom lam gampông tanyoe cit ka hana lewat lé cit ka hinoe ureueng beuet. Ka geupeu ureueng lam kubu, pre total nyan. Keudroe. Meunyoe na jaringan wifi, mem Facebook, nang. Laba that. Nyang peurtama, Allah geupeuamphon desya gobnyan. Karena gobnyan ka geupeuamphon desya lé Allah, gobnyan saleh geupeuamphon desya ma ngon yah geuh. Nyan laba tanyoe na aneuk teuh nyang saleh. Watée ka jih. Ka jih. Peuraya pruet gob. Inoe teuh peuraya pruet peurumoh gob, urusan tanyoe peuraya pruet peurumoh gob, padahai na lakoe droe bai peuraya keudroe. Peucre gob, bai pakai keudroe, meucre keudroe, keupeue urusan nyoe dak meucre gob. Itu ilmu hitam. Maka ileumèe putéh teungku beda. Ileumèe putéh seumeubeuet, meusti lagèe seumeubeuet kalon. Lagèe teungku peugöt balèe bintéh-bintéh hana. Aku nyan ju beuet ju malam, ya ju beuet di meuseujid tameurateb la ilaha illallah. Teukeudi hana i balèe lam rumoh buka pintoe-pintoe tamong ju beuramè na. Inan tabeuet itu ilmu putih. Tapi beda ngon ileumèe hitam. Ileumèe hitam nyoe musam-musam. Nah, kunci pintoe keue buka, tamong rot dapu keudroe. Peuleueh lampu-lampu tamong dalam meurateb. Ai, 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 bèk deungoe gob puta tapeulaku. Nya, meunyoe meunan ku desya itu hitam. Singoh di akhirat, batèe Hajar Aswad nyoe geuboh lidah, hai Tuhan. Geuboh lidah, geuboh mata, dan batèe Hajar Aswad nyoe akan jiék saksi kepada ureueng nyang pernah com jih lam dunia. Ya Allah, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, ya Allah. Ureueng nyang jiék saksi batèe nyan mi meutuah mandum tamong dalam syuruga. Masya Allah. Ya, ni kan. Ya. Rupanya watèe neupeuduek bak Hajar Aswad bak sagoe Ka'bah. Ka lheueh neupeugöt Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun, "Ih, droeneuh ka hana neupeu taleueng beurah, neupeu lé?" Hana neupeu. Ka mumang. Nyang lôn keumeung peugah kan, na teumpat nyoe keulebihan gampông nyoe tu. Jadi na teumpat dalam donya nyoe teungku, na nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langèt. Teumbus ban tujoh lapéh langèt. Di antaranya, yang pertama itulah Ka'bah. Na teumpat hinoe di gampông tanyoe cahya ibeudôh teumbus ban tujoh lapéh langèt, sama seperti Ka'bah. Nyoe nyang lôn keumeung peugah bak droen. Tapi tidak bisa dilihat oleh manusia. Nyang na deuh kalon tok malaikat. Sebab Allah Taala meunoe peugah, na nyang deuh kalon malaikat, han deuh kalon manusia, han deuh kalon binatang. Na nyang deuh kalon lé binatang, geupeugah lé Allah, han deuh kalon lé manusia. Na nyang deuh kalon lé manusia, han deuh kalon lé binatang, peugah lé Allah. Contoh, manok keunan sigaga manok i likot rumoh tanyoe, manok-manok agam keunan. Biasa manok teudong ikut. Tapi na saboh uroe teungku manok idong ulèe meutikui meukrok-krok. Taeu teuh manok nyan sang keunong peunyakét manok nyan. Rupanya bak meukrok-krok, tabeudôh tajak cukai, brah ibeudôh, engku bru iplueng manok nyan keunan. Nah kan? Pakon manok nyan lagèe nyan? Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Deuh ikalon lé manok, po keuneuk meuninggai. Teuma han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Meunyoe jeuet ipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Meusti jeuet ipeugah manok nyan, "Droeneuh dua uroe teuk, droeneuh di po kah eunteuk seupôt." Na nyang deuh ikalon lé manusia, tapi han deuh ikalon lé binatang. Contoh, na ileumèe kasyaf geupeugah lé Allah. Na tom deungoe? Hai na. Ileumèe kasyaf nyoe geupeugah lé Allah. Sidroe ureueng nyang ka le desya ngon Tuhan, disaát geulakèe amphon bak Allah, geupeuamphon desya lé Allah, bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Ureueng nyang le desya geupeuamphon desya bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Toh contoh kasyaf. Lagèe contoh Abu Ibrahim Waila. Na tom teungku deungoe Abu Ibrahim Waila, gamba na kan? Ka na lam rot gampông ka na tu. Abu Ibrahim Waila tu. Pernah bak saboh uroe bak keudè Meulaboh. Geujak bak keudè Meulaboh, geucok gapu sikrek bak jaroe. Gapu tuléh, geumat geutuléh, geuceue bak bintéh keudè. Bak toko Meulaboh, sab, geuceue garéh. Garéh nyan lagèe teupeubeuneueng teumpat. Garéh nyan. Rupanya na padum uroe keumudian, ié raya. Watèe iék ie raya, paih éh garéh Abu tarék nyan. Hana leubeh hana kureueng, pasti Abu awai kon ka geuteupeue, nyan kasyaf. Contoh nyang laén, Teungku Chik Tanoh Abée jameun di Aceh. Teungku Chik Tanoh Abée keu kiamat ka muphom geuh. Keu kiamat ka geuteu'oh Teungku, walaupun hana meujan tanggai, tapi geupeugah teuk na tanda-tanda kiamat. Maka dalam nazam Abu Teungku Chik Tanoh Abée na nazam kiamat. 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Ka meunan? Ha, bak 10 nyang rayeuk nyan biasa na ureueng carông-carông hafai tanya. Di antaranya geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée, watèe neuk kiamat keudè teudong meubanja lam gampông. Keudè lam gampông teudong meubanja, sini kalian ureueng nyoe keudè kok jak. Malah na keudè nyang idong, na nyang keudè jak-jak pat i luwa. Uroe nyoe lam-lam blang ka idong kafe tu. Watèe eu kafe, kafe, kafe. Padahai blang-blang ureueng Islam, tapi teumang dong kafe. Keudè meubanja. Aneuk nyan seuréng tutong. Tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jéh, piôh sinoe, tutong keudeh, barô dua uroe seungab, ka tutong keudeh, ka trok lagèe Teungku Chik Tanoh Abée keuh. Aneuk nyan di antaranya lom geupeugah na prang saudara, kan ka trok kan? Tanyoe ka lheueh tarasa kan? Uroe jéh TNI lawan TNA. Ha, Pak Kapolsek lawan Panglima Sagoe. Watèe teutimbak blah ranoe TNI ureueng Islam, blah radeh TNA ureueng Islam. Nyang gura watèe timbak noe, "Allahu Akbar!" Pum! Itu blah radeh, "Walillahil hamd." Ternyata itu pun sudah apa yang diprediksikan oleh Teungku Chik Tanoh Abée sudah terbukti. Itu namanya kasyaf. Jadi kasyaf nyan Teungku geuteupeue 100 thon ukeue keuneuk keujadian ka geuteupeue. Itu namanya kasyaf. Tanyoe uroe nyoe kon kasyaf, kacok. Pat beda kasyaf ngon kacok? Kasyaf geuteupeue ukeue, kacok watèe keujadian baru geuteupeue. Pluk icok apap ku. Nah, nyan kacok ukeue. Ka? Meunyoe sidroe ureueng nyang berdosa bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira lam gampông tanyoe nyoe, lam kawan tanyoe, na ureueng nyang hana meudosa? Hana? Hana? Sering that takheun, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Salah. Kok jai malam nyoe ureueng hana meudosa lam kawan tanyoe. Andai kata hana awaknyan malam nyoe, itreun geulanteue Teungku mandum tidak. Awak deungoe dakwah meusigoe ngon tukang dakwah ita. Untông na ureueng hana meudosa kok ramé lam kawan tanyoe Teungku. Beuneupatéh talôn peugah. Ureueng nyang hana meudosa tingkatan malaikat, maka na malaikat sajan tanyoe. Malaikat jih kon, kon malaikat nyang deuh takalon ngon mata. Siapa mereka? Ya. Keunoe eu nyang duek. Nyang lam pangkée nyoe, lam leumueng nyoe, aneuk-aneuk manyak ubeuet nyan na dosa? Ucit bunoe neupeugah hana manusia dosa. Kok sulet akai. Ternyata cukup ramé ureueng nyang hana meudosa. Aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe Teungku. Maka watèe keuneuk kiamat singoh ureueng ka beu melahirkan hana lé aneuk miet. Bahwa watèe aneuk miet ka rayeuk mandum, mandum meudosa. Hana lé ureueng hana meudosa. Nyan keuh geupeuék bala Tuhan. Nyan keuh barô kiamat. Maka hadirin yang berbahagia, uroe nyoe mantong na aneuk miet nyoe, aneuk-aneuk nyoe hana meudosa. Maka aneuk miet nyang hana meudosa nyan bisa kasyaf geupeugah lé Allah. Kiban cara kasyaf awaknyan, sini kalon keu na aneuk miet bunoe keuh. Sidroe ayah, ini contoh, sidroe ayah inoe di gampông tanyoe Teungku mengajar keudeh u Idi. Mengajar u Idi. Tiep-tiep beungoh keudeh bak sikula u Idi, bak SMA Idi. Asai geubeudôh beungoh lheueh seumayang suboh geumanoe-manoe, watèe keuneuk beurangkat geucok aneuk siat, peuék teuh honda jak peumeu'en keunan. Ba aneuk ngon honda bloe kuéh-kuéh dudoe jok bak ma. Watèe geujok bak ma dudoe ka geudada lé ayah. Dada, dada. Dada lah aneuk, dada. Geukheun lé ma, kiss bye, kiss bye. Peugah lé aneuk, muah. Rupanya Teungku tiep-tiep uroe lagèe nyan. Bak saboh uroe, watèe keuneuk beurangkat, aneuk geuh han item. Han item iklik, tapi aneuk nyan ilakèe seutôt. Ilakèe seutôt ayah, ayah, ilakèe, geubloe kuéh lé ayah, geubeudôh geucok lom, geuba geujak peumeu'en lom, geujok lom bak ma, mata iklik. Iklik mata ilakèe seutôt ayah. Geukheun lé ayah bak ma, ka peutamong u dalam. Cok lé ma geutarek aneuk usah, geutarek bak ayah, geutamong dalam. Teungoh geutarek nyan, jitarek jilbab ma. Rupanya iteumeung klok muka ma. Watèe jiklok muka ma, jukuk meugaréh lhèe krek ukèe nyoe mirah ka teuplok muka ma. Idi ma barokah jukuk geujaga muka, jukuk beudak bak online geupeusan. Rupanya ka iteumeung klok lé aneuk, la ilaha illallah, aneuk nyoe pakon keunoe, ya Allah, ka teubiet darah-darah. Pakon aneuk han ka teungab, geubeudôh ayah geucok honda, geubeurangkat ban geuteubiet paih nyang pat bak galon nyan, bak galon di seuneubok buku, muku nyan nunggu. Itajo moto 300 saboh, buam, ipok yah imuprek-prek ingan meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe nyang iklik bunoe nunggu, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bèk neujak ayah, bèk neujak ayah, 300 ka trok bak Kapolres ibi." Ipreh droeneuh bak galon, "Ayah, bèk neujak ayah." Nya, rupanya aneuk bunoe ka iteupeue, han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Andai kata jeuet ipeugah, nyan meunoe peugah Tuhan. Nyan jih iteupeue han jeuet ipeugah. Geubalek Tuhan, watèe ka jeuet ipeugah, geubalek han iteupeue. Tanyoe ka jeuet tapeugah kan? Han tateupeue. Aneuk miet iteupeue, han jeuet ipeugah. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Andai kata iteupeue jeuet ipeugah, leubeh reuloh lom. Ancô. Meusé iteupeue jeuet ipeugah. Aneuk manyak bèk ôk nyang bèk-bèk nan nunggu ban teupuwoe sa u rumoh. Meunan geuwoe yah, ibuka rahasia yah. Ikheun bak mak, "Mak, mak, tanyoe ka na mak saboh teuk." Ayah bunoe kok trép peugah haba ngon inong nyan. Di pajoh bu lom beusama. Ada nyang geujok péng lom 200. Kamu tukar nombor yah WA lom. Bukan, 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 mau kau kurang ajar. Habis peugah mandum nyoe. Teududoe ibuka rahasia ma. "Ayah, ayah, mak tanyoe pih ka na apak saboh teuk." Simalam beungoh geuklam geu-inbox, geutuléh nyoe, nyoe, nyoe. Habéh ipeugah mandum, habéh. Han teupeue habéh. Meunyoe ka ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia ma, ya aneuk miet nyan nunggu nyan cok listrik, keu lam cok jih meuculok lam punggong jih. Maka geubalek Tuhan, watèe ka iteupeue han jeuet ipeugah, watèe iteupeue han jeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah, hana lé jiteupeue nyan kasyaf. Ka, meunyoe meunan nunggu malaikat deuh kalon cahya nyang teumbus ban tujoh lapéh langèt. Ka, nyang peurtama Ka'bah. Nya, ceurita keu Ka'bah. Singoh watèe kiamat, nan deungoe mantong ni. Ilôn hana trép lôn peugah haba. Nan hai lôn, ulôn dong hai li. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak gurèe bunoe hom kursi na seudia saboh. Peugah lé awak nyan meuhi tuha that, nunggu adak tuha, aku tuha. Nyan lah kursi kulakèe dak mahal cit kulakèe kaso. Ka? Watèe kiamat, singoh geucok Ka'bah geupinah lé Tuhan. Suab geupinah Ka'bah. Pakon geupinah Ka'bah? Karena Ka'bah itu Baitul. Apa Baitullah? Rumoh Allah. Geupinah rumoh lé Allah. Siap geupinah rumoh Allah. Ci neueun teuk lam gampông tanyoe na nyang na rumoh Allah tu. Geupinah Ka'bah baru kiamat. Jadi watèe di saat kiamat, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Dunia ini diguncangkan dengan guncangan yang maha dahsyat. Uroe nyoe bèk ôk meugok-gok, hi, kuat gempa, nyan ramé-ramé cok HP tuléh, gempa. Preh, jenguk, keunan thona komen. 15 menit nanti dah. Pat, itu ya. Petang bungong. Pusat jih pat. Pusat Bantar Labu. Pusat di Banten, pruet gunong taraya. Singoh beungoh taeu bak koran, sab tabeucok bak keudè teungoh tajép kupi, baca bak koran, telah terjadi gempa di Aceh semalam, di Aceh Timur, 4,5 skala Richter. Ka meutuléh liter-liter nyan. Ka? Ha, nyan watèe jinoe, tapi watèe saat kiamat, إذا زلزلت الأرض زلزالها, nyan gadôh liter-liter, ku jijregen apa ini? Oh, liter. Geuguncang lé malaikat deungon guncangan nyang maha dahsyat. Hai mi, oh, watèe ka geuyok-yok bumoe nyoe lé Allah, mabök. Bumoe nyoe mabök nyoe. Droeneuh neujak u Banda Aceh, neuék moto. Nyang neuduek lam moto, ureueng supir moto kan, meunoe iba moto, meuhapiet keunoe, meuhapiet keudeh, meutajo keu irém lé kan, meujungkat-jungkat. Ék-ék muntah na. Muntah. Watèe muntah, puta ka iteubiet ijo kuneng. Dari hinoe Banda Aceh meuhapi-hapi jirém lé meutajo-tajo iba moto. Oh, muntah. Nyan salah-salah ék rab abah itu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon dub nan mantong muntah dari po peue nyang na. Donya nyang keumudian geuyok-yok lé malaikat, watée geuyok-yok donya nyoe muntah. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue na lam pruet bumoe, manusia teusut u luwa, batée teubiet u luwa, beusoe, beusoe-beusoe teusut. Peue nyang na ijo itam, masya Allah, na'udzubillah. Bu dunia ini memuntahkan isi yang terkandung di dalam perutnya. Wa qalal insanu ma laha. Barulah geutanyong manusia tatanyong, "Pakon nyoe, pakon, pakon?" Baru tanyong pakon. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagée gapeuh ipo lé angén, iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông, jiplueng gunong nyoe, jiplueng gunong jih. Gampông tanyoe mata rayeuk hana gunong, tapi dudoe akhé kiamat na gunong. Sangkira jeuet tatanyong, tatanyong bak gunong dari pane. Itu gunong dari Aceh Selatan, bang. Nyan ban, rupanya watée kabeh anco mandum, kabeh maté mandum, meusaboh tan lé manusia. Teududoe Teungku Allah geupeugét donya baru, ya. Peugét donya baru, donya dengan versi yang baru. Geupeugét donya nyoe lagée pirak lé Allah. Puji aneuk. Oh, lé jak Jawa. Gatong io aneuk miet. Nempo aneuk miet, nempo aneuk kita lom, beuh. Duk, duk, ya, duk, ya. Ah, duk, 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 duk. Duk. Mang, oke, ka trok jaga dakwah, dakwah, hana dia mang. Lipat kamu, kamu sak abahnya. Terus mijit, jeuet jak nam. Lanjut lé. Oh, kapan dah? Rupanya ini meutuah donya nyoe geupeugét lagée pirak, ai Tuhan. Donya nyoe dudoe geupeugét hana lé saré that-that, hana gunong, hana lhok, hana laôt, hana lé sapeue saré lagée neupasang keramik donya nyoe. Andai kata geupeugét lam kitab na sidroe ureuëng geucok bola saboh nyoe na bola bak jaroe, tageulawa teungku meuploh juta thon hana idong. Nyan ban saré geupeugét donya lé Allah. Óh watée lheueh geupeugét donya lagée nyan, barô geucok Ka'bah, blak geupeuduek bak sot lé Allah Ka'bah. Nyan, dudoe ubena manusia geupeubangkét Tuhan. Meuteusut tanyoe lam tanoh. Nyan lagée kulat keunong ujeuen, di musém ujeuen, plah pluh, plah pluh, teusut manusia mandum. Teududoe Allah Taala akan neupeugét titi siratal Kubu Mustafa. Mustaqim. Teupeugah titi siratal mustaqim, bina manusia geuparoh lé malaikat, geuyue paroh lé Allah bak titi siratal mustaqim. Meunyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, ka keuh tamong syeuruga. Hana seulamat, blung keudeh, ka keuh lam nuraka. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe beuseulamat bak titi nyan. Rupanya hai mi meutuah, teugeupeureutah lé malaikat geuyue jak mandum Ka'bah, Ka'bah geuyue jak. Hai, geukheun lé malaikat bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat! Come on, let's go!" Geuyue beurangkat Ka'bah geuyue jak bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah hai mi meutuah hana jak-jak. Geuyue lé malaikat hana jak-jak. Ka hék geuyue hana jak. Beudôh malaikat, meuploh juta malaikat. Geudong likot meugeutulak ramé-ramé ngon. Geutulak Ka'bah. Bék an sijeungkai sinci han meugeusé. Teudong meugok-gok han ni. Hék geutulak-tulak hana meugok-gok. Beudôh malaikat neucok ranté nyang raya-raya that. Neuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Neudong malaikat meuploh juta malaikat. Neuhu Ka'bah ramé-ramé. Rupanya pih hana meugeusé meusinci. Hana ijak Ka'bah. Sehingga malaikat nyoe basa nyoe ka susah. Geupeurintah hana ijak, geutulak han meugrak, geuranté hana hi, han ijak. Geutanyong lé malaikat bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, macam ka lheueh, ka lheueh kamoe peugét. Kamoe peurintah ka lheueh, kamoe tulak ka lheueh, kamoe ranté, kamoe hu pih ka lheueh, tapi hana kajak. Pakon, hai Ka'bah?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, saya tidak akan berangkat. 1 inci pun saya tidak akan bergerak pada tempat saya berdiri sebelum dua orang, dua boh tempat, ureuëng dua boh tempat berangkat bersama saya." Meunyoe lam kitab geupeugah haramain. Haramain artinya dua boh tanoh hareuem. Ureuëng dua boh tanoh hareuem jak sajan lôn barô lôn jak. Toh tanoh hareuem. Nyang peurtama tanoh hareuem Meukah, Nyang keudua tanoh hareuem Madinah. Ureueng nyang meuninggai di tanoh Meukah ngon Madinah, beujak sajan lôn barô lôn jak keu Ka'bah. Ubena ureueng nyang meuninggai di Meukah teubiet mandum, teusuet mandum. Nyang di Madinah meusapat mandum, mumat bak rante Ka'bah, sehingga jaklah bersama Ka'bah. Ureueng nyang jak ngon sajan Ka'bah mandum seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Meunyoe meunan maté di tanoh hareuem, Teungku, tiket tamong syeuruga. Jadi usahakan beumaté tanoh hareuem. Bèk na preh lé nyoe, asai buka nyoe umrah, Teungku, na péng neubeudôh neujak aju. Bèk na preh lé nyoe, nyoe corona deungon wéh-wéh. Nyoe kana ata barô lom putai kheun, Pak, popcorn. Anu tu pun tu. Ha, popcorn jagong, bang. Pokok jih lagèe nyan lah. Nanti nak peunyakét tu. Keunong nyoe, keunong jih, pak puk lé maté. Tamita tausaha beumaté tanoh suci. Itu tiket tamong syuruga. Sangkira barosa pemerintah Arab ibuka, Teungku, untuk jak umrah teungoh corona. Ilôn meusigoe 20 juta, lôn 50, lôn kujak 50. Tapi beukeunong corona aja ilôn. Beukeunong aja. Kok mantap di Syiah, binan pak maté di nan. Kaji buka dah. Inoe ya Aceh nyoe, aneuëk tanoh lé, nyang tak mumang teuka. Di Teungku nyoe teuka brat mumang keu buat nyoe. Karena politik aneuëk miet nyoe narkoba luar biasa. Aceh Timu sabu-sabu jithée uroe nyoe cukup parah kan, hana ka duku-duku nyan, hana tatong tadeungoe lé ka mat na duku badan. Hai trok bak ayat ureuëng chik ipeurkosa ureuëng chik, hana taduku-duku lé, masya Allah, naudzubillah, hana tapeugah. Meunyoe meunan Teungku maté di tanoh hareuem, tiket tamong syuruga. Ilôn nyang ka tuha-tuha nyan, bai buka nyoe umrah neujak aju nyoe, neupeubloe aju keudeh nyan, peubloe tanoh-tanoh nyoe. Pak inoe luwah that tanoh, pak tagoe nyang mantong. Peubloe keudeh tanoh, peubloe aju keudeh, tinggai rumoh mantong na rumoh-rumoh. Bèk lé, bèk hana peue nyoe. Oh, hana rumoh singoh, teunuwoe ibi rumoh bantuan. Neujak aju keudeh. Troh keudeh hai mi meutuwah tadong ikeue Ka'bah nyan, taklik gurée nyan. Oh, ilôn ka tuha, hai kujak, ilôn Teungku hana payah neujak keudroe neuh, neujak ipeuék kapai lé awak nyan. Na kursi ruda, ipeuduek lam kursi ruda, trok keudeh di Meukah ka banyak. Hana payah tajak pi bak Ka'bah nyan, tajak tadong ju mantong, hana payah jak lé, Teungku meunan tadong, itulak aju lé gob ramé-ramé, meujak ju keudroe, tadeungoe rem, tutuek rem, rem. Tadong gob, tadong ni, ulôn tanyong ka tuha, pilok aki, pak, ibloh-bloh lewat nyan, maté dia. Kok awak tu meuninggai ni? 2014 lôn tuan jak, sidroe ureuëng mantan geuchik di daerah Kuta Binjai. Mantan geuchik. Watée nyan 2014 kamoe Haji Akbar meurumpok. Geupeugah lé Abu Paya Pasi, nyoe Abu Paya Pasi peugah, soe nyang meuteumeung Haji Akbar lagée 70 goe dijak haji. Maka alhamdulillah, kok seunang até. Akhirnya kebetulan mantan geuchik nyan, oh, lheueh habéh haji ka habéh mandum ka lheueh mandum nunggu. Di Madinah ka keuneuk woe, uroe Jumat meuninggai gobnyan. Oh, ma uroe Jumat meuninggai, masya Allah. Ilôn lôn péh-péh pat, Allah ya Rabbi, pakon gobnyan neucok, pakon neucok lôn ya Allah. Ilôn padahai ka lôn amanah bak gob nyan. Asai lôn jak lôn peugah lôn meudoa lôn beumeuninggai ya Rab, beumeuninggai lôn ya Rab. Mandum itu bèk lé lôn, mulod nyoe jak bak kamoe. Ambil kakek lewat. Ya? Jak ju keudeh, trok keudeh tapeubloe ju peue nyang na. Sinoe nyang na Honda kan, na ni tapeubloe ju keudeh Honda nyan. Trok keudeh lakée laén bak Allah, tadong ikeue Ka'bah taklik buraya nyan. Tampet-pet nyan. Malée Teungku, mantong malée. Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Buraya ju lagée Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, lôn mata rayeuk kujak, ya Allah. Nyoe buka barang, ya Allah, Teungku, Honda ka kubloe. Honda ka kubloe, lôn bayeue Honda lôn, lôn bayeue. Tapi lôn han kutung lé Honda nyan, lôn bayeue Honda Jazz, ya Allah. Kubloe Honda biasa, dah lagi Honda Jazz, Pak. Bayeue tuan. Ha? Watée lôn kan? Taingat lôn amanah Walid Kama kan? Walid Kama ni, oh, ya lubu. Oh, kheun Walid Kama watée nyan lôn ingat lôn sampai nyoe. Na peureulée kaya? Ku Wahid, na peureulée kaya? Hai peureulée, Walid. Meunyoe peureulée kaya, jak haji. Soe mantong nyang peureulée kaya, jak haji, kheun Walid Kama. Sineuk Walid Kama, padum ploh goe jak haji. Hai takira, tapi sabe jak haji. Tapi hana gasien keu Allah. Nyan, dikalon, meunyoe meunan nyoe peureulée beukaya, tajak u haji. Beubeuhe ju, peubloe nyang na. Geutanyoe nyan nyang hana jeuet takai keu Tuhan, nyan hana jeuet. Padahai meunyoe ta-eu ureuëng daerah geutanyoe nyoe nunggu, that ramé ka wajéb haji. Inoe jak haji 30, meusti tajak jinoe padum? 35? 35 juta. Tapeugah até 35 juta, tapareksa até ureueng gampông nyoe, na nyang Honda lhèe boh rumoh. Honda lhèe boh. Na nyang na moto Avanza lam saboh, Honda dua boh rumoh. Lam gampông tanyoe na nyang na bot buka langga teungku. Na lam kawan, hana peue na peugah lagèe. Bot buka langga, ék geubloe. Padum nyan, rab bèe saboh miliar nyan. Tiep uroe, lampôh sawét luwah teungku. Meuék geumita, rumoh geureli pakèk keramik, pintoe pageue stainless geupeugah. Pageue stainless teungku, pakon ék, pakon jak u Tanoh Suci 35 juta han ék, sulet, dusta. Ngon Allah sulet. Nah, lôn tuan teungku, lôn teuharu that watèe musém haji teungku, cit kalon. Ha. Watèe musém haji cit teungku kalon bak TV nyoe ata lôn peugah bukon. Watèe taeu bak TV teuharu teungku, di Jawa, di Arab, nyan di Arab nyan awak Jawa mandum. Kok jai awak Jawa. Supir moto di Arab awak Jawa. Meusti gadôh tanyoe nyang telepon keunoe, telepon keudeh nyan peungatur awak Jawa. Tukang magun bu, tukang tagun bu ka awak Aceh, awak Jawa. Nyang keujeuet hana gulèe pliek meusigoe hana teuh. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong-gulong tika lam Masjid Nabawi Madinah nyan. Awak Jawa. Padahai taeu Jawa kok susah. Cukup susah awak Jawa. Awak Jawa ngon ibeudôh sot, ibeudôh inuku nyan kaca aqua nyan habéh peuteumpat. Trok bak kaca aqua, broh jeuet keu péng di Jawa, broh jeuet keu péng. Tanyoe di Aceh, péng jeuet keu broh. Hana beutôi? Ureueng Aceh, péng jeuet keu broh. Cit tanyong bak Pak Camat nyoe ata lôn peugah. Cit kalon tanyoe teudawa malam, leumo bak teungoh jalan ni. Leumo padum saboh yue? Na nyang 8 juta, 10, na nyang 15, leumo. Keubeue padum saboh yue? Yuem keubeue. Tapi cit neujak nyang pat nyang bak dapu arang nyang keubeue ubé pih raya, na nyang pernah ipok lé moto. Yuem keubeue trok 50 juta saboh, makam péng, tapi jeuet keu broh bak. Pajan barô tinggai pluek gadah, nyan barô jak bak Abu Kuta Krueng bak Abu Pek Pati, Abu meudoa, leumo ka gadah. Alah Abu geutem beureumeung, nyoe bakée kutu'ot, engkai gadah jak bakée. Engkai teutek keudeh lé keudroe. Hana kuat jaga-jaga keubeue kah. Untông Abu hana geukheun meunan. Ni utanyoe péng, kaméng-kaméng bak jalan. Malah kaméng kadang leumo tu bak kantô camat. Ya, ih, leumo malah. Ya, lapor cit lé peue, ya, lakée vaksin leumo. Alah, Pak Koramil tanyoe Kapolsek geuakai. Meunyoe hana-hana geuh tunggu beutôi beudé puang bak ulée timbak leumo nyang cok lé ma. Di Jawa broh jeuet keu péng, di peusapat broh, di tanyoe di Aceh péng jeuet keu broh. Tapi watée jak u Tanoh Suci teungku, ci neueu awak Jawa, sab ipeuleumah bak TV. Security naik haji. Security satpam, tukang jaga Indomaret, tukang jaga bank, berangkat Tanah Suci. Di Jawa. Tukang bakso naik haji. Sampai viral bak TV saboh, tukang bubur naik haji. Nah, kan? Tukang bubur naik haji. Ya, negeri Jawa. Itanyoe ya Aceh, Pak Camat, lé ka negeri wajib. Kasih ke dalam. Rugoe. Meuti hana lé rugoe. Mudah-mudahan beuhaji nyoe. Nyoe teupeugah nyoe kon keu aneuk ejek. Tapi deungon ingat di malam nyoe, masya Allah, pernah amanah Teungku Abdul Wahid dulu suruh naik haji, berangkat haji. Ha. Jadi, tanyoe ureueng-ureueng kaya nyan kan, pukat langga na i rumoh, tapi u Tanoh Suci hana leupah, hana jak u tanoh hana, tapi-tapi dah buat. Kan? Puwoe bak sot. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Ka saboh. Itu yang ada cuma di Mekah. Sekarang Ka'bah itu ada di tempat lain. Na saboh teuk Ka'bah uroe nyoe, pat di Iran. Di Iran, awak Syiah ka ipeugah Ka'bah droe. Nah, tapi Ka'bah Syiah nyan hana ibeudôh cahaya teumbus u karena itu Ka'bah palsu. Meunyoe ibeudôh cahaya Ka'bah nyan, ibeudôh Ka'bah i mantong beungoh. Inoe keunan cit Ka'bah, kan? Na Ka'bah inong Bangla. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Peue lom teumpat nyang cahaya teumbus langét? Nyang na lam gampông nyoe inoe. Yang kedua, cahaya, tempat yang cahaya tembus ke langit, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumah Allah. Maka gampông nyang na masjid ka gét. Ban na masjid teungku ka na malaikat. Maka setiap ada masjid ada malaikat. Maka tanyoe tajak masjid sunat tapi saleuem walaupun tidak ada manusia di dalamnya. Kenapa? Karena dalam masjid na malaikat dan na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin lam masjid? Na. Pat tanda Teungku, watèe uroe Jumat di khatib nyang baca khutbah ipo ya bah, ureueng nyang miyueb teungeut murho ya bah. Maka na ureueng mupake lam masjid. Maka dalam masjid na jin Islam, na malaikat. Ya, ni kali. Bèk neutanyong lam masjid na jin. Masjid jin pih na. Di Arab, di ke Masjidil Haram na masjid jin tu. Ya, na jin jameun itamong Islam, ipeugah bak Nabi, ipeugöt masjid, geupeugöt lah masjid teumpat ibadat jin nyan, geuboh nan masjid jin di Mekah. Lôn tuan ku ka lheueh lôn tuan jak sigoe, bak lôn jak mubloe-mubloe. Lôn tanyong bak awak Mekah nyan, ipeugah hana, la, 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 ipeugah. Lôn tanyong pat siang na, ijaweueb nyoe basa nyoe, fi janibil masjid jin, ipeugah, sampéng masjid jin, ipeugah. Lôn teukeujot. Rupanya memang na masjid jin di Arab. Malah nyang luar biasa, na jin peugöt masjid. Na tom deungoe jin peugöt masjid. Masa Nabi Sulaiman, jin Teungku geupeurintah Nabi Sulaiman geuyue grob lam laôt, jak nom bak punggong laôt, jak cok batèe-batèe nyang gèt lam laôt, peugöt masjid, peugöt masjid lah, jin peugöt masjid. Ha, sampai dudoe meuninggai Nabi Sulaiman hana jiteupeue meusaboh jin pih, sehingga lheueh jipeugöt lé jin. Nyan jin awai Teungku ipeugöt masjid, jin awai nyoe Teungku, habéh ipajoh péng masjid buji. Beda-beda tipis ngon jin. Rupanya hadirin yang berbahagia, Masjid Cahaya tembus ban tujoh lapéh langét. Ka, lam gampông kamoe hana masjid Teungku, ci neueu lom na lom. Ya. Na lom teumpat nyang cahaya tembus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông tanyoe pasti na rumoh nyang na aneuk, ya, nyan keulebihan jih lôn peugah. Teuma rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubeuet, berarti aneuk yatim. Nyang keudua na janda di gampông tanyoe kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Han itueng lé atawa han geutueng lakoe. Gobnyan janda cit, tapi hana aneuk yatim. Berarti gobnyan itamong dalam kategori janda bolong. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Kheun Nabi, "Lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim na dalam syeuruga." Soe lom? Rumoh toh lom, teumpat toh lom? Rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh nyang na ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat Islam. Maka rumoh nyan, teumpat nyan cahya tembus ban tujoh lapéh langét. Maka bahagia that tanyoe Aceh jameun ku, Aceh nyoe meujeureulah, hu, cahya ibeudôh. Ibeudôh cahya keudeh u langét. Pakon? Karena rumoh ureueng Aceh jameun ku ibeudôh cahya nyan karena ureueng Aceh jameun rata rumoh ku seumeubeuet ku. Rata rumoh seumeubeuet. Maka na istilah jameun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Aceh teutap teungku, walaupun hana ék seumeubeuet kitab rayeuk, ék seumeubeuet nyang paleng ubeuet. Jameun teungku na rumoh, kon dayah, i rumoh geuseumeubeuet mahli tu. Ureueng-ureueng tuha geujak keunoe jak beuet-beuet mahli. Paleng ubeuet di miyueb nyan, nyang na ureueng seumeubeuet i rumoh nyang na. Oh, hana nyang na, u miyueb lom tapeutreun bajuri tu. U miyueb bajuri lom, kitab Matan Takrib, kitab Lapan, kitab Kifatul Ghulam, kitab Masailan. Oh, hanjeuet keu kitab Teungku, u yueb lom Quran. Hanjeuet Quran. Aleh ba, nyan paleng ubeuet. Nyan ban ureueng Aceh awai. Maka rata rumoh nyan hana miyueb ubeuet binoe, hana jak jok dayah nyoe. I rumoh ju lheueh bu. Lheueh mugreb geukheun lé meunyoe na kak, "Hai ho keuh?" "Na lôn, mak." "Ka seumeubeuet adoe keu siat." Cok Quran, duek aju, pakèk jakrong, cok bantai, jameun panyöt-panyöt teng, seumeubeuet. Aleh baré, a, aleh baré, i, aleh baré, u, a, i, u, ba, di baré, ba, ba, yu baré, bi, ba, ge baré, bu, ba, bi, bu, blah rudeh, a, nakom, rumoh blah rudeh, a, bu, tausi, rumoh blah rudeh, a, bu, ali. Rata rumoh ureueng seumeubeuet. Teukeudi na awak Jawa imeukawen gampông tanyoe. Awak Jawa jameun Teungku, Han beuhôi meukawen ngon ureueng Aceh. Pakon? Karena ureueng Aceh carông, meunyoe kon teungku han jeuet meukawen barang. Nyan bah. Ah, Pak Camat tanyoe. Pak Camat tanyoe nyan peurumoh gobnyan ku carông camat. Karena jameun watèe yoh mantong gadih-gadih peurumoh gobnyan mantong lajang-lajang lom. Pat nyang lôn dakwah peurumoh gobnyan tukang baca Quran di Langsa. Nyang kheun-kheun kasidah, yatim lam kandong keunan bak Syekh Yuldi. Peurumoh Pak Camat rupanya. Malam nyoe baru lôn teupeue. Tanyoe cerita Pak Camat, lôn di Langsa nunggu. Peurumoh lôn Khadijah rupanya. Khadijah nan lagèe peurumoh Rasulullah. Kok carông beuet peurumoh gobnyan. Ureueng jih kan asai lôn tuan dakwah sabe peurumoh gobnyan tukang beuet-beuet. Maka Pak Camat beuhe geulakèe nyan. Maka mampu. Maka ureueng awai lagèe nyan. Lakèe ureueng Aceh mampu. Maka ureueng-ureueng Jawa meukawen ureueng Aceh jameun seumeubeuet nunggu di rumoh. Walaupun han jeuet mahani, tapi aleh ba jeuet. Nyan. Maka di rumoh tanyoe dawai ureueng Aceh, aleh ateueh bareh a. Tanyoe ureueng Aceh, ateueh deungoe. Awak Jawa kan meunan, alif dati, alif bawah, i depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah, bi, ba depan bu, ba, bi, bu, ta dati, ta, ta bawah, ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Awak Jawa. Itanyoe aleh ipoh ba teuh bareh a, ipoh deungoe. Awak Jawa ni ipoh. Alif geubok ba, maté. Ya kan? Ada nama lagi. Alif ba mati dati a. Ha, awak nyan. Alif mati, alif ba mati dati a, meunyoe ta mati, alif poh ta, alif ta mati dati a, ha, kan? Zibai poh ba, ba, ba mati dati bab, ha, kan? Meunan awak Jawa. Tapi rata rumoh. Maka cahaya jibeudôh meujeureulah, hu, keudeh hu, u langèt jameun. Tapi ternyata cahaya itu hari ini kian redup. Saboh-saboh ka maté, ka maté, ka maté, ka maté, ka maté. Hana lé rumoh nyang na ureueng seumeubeuet. Ayat, ya. Shh, shh, shh. Abu Noh ka karu kan. Jalannya. Hukum doa, lôn ubé nyang ka, insya Allah, doa lôn geutung. Na nyang nyak kan ujeuen kot lebat, hukum doa teugleng ujeuen. Cuma nanya pun nak deh. Tak sakit hati. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Madinah Munawwarah, ngon beureukat Nabi droeneuh, ya Allah, ngon beureukat dakwah malam nyoe, Nabi aneuk-aneuk miet nyoe, ya Allah, dan mandum beuteungeut, ya Allah. Tahu di nyoe tadi. Dia menerangkan di balik doa wajib. Dia na dosa, ke? Kujak dosa. Kak, jadi dengar. Meunyoe meunan malam nyoe hadirin yang berbahagia, dan geutanyoe ka tajak bak teumpat nyoe, aneuk-aneuk miet nyoe, cukôp, eh. Nyan ka neueu aneuk, kan? Dubnoe batat aneuk droe. Tanyoe lhèe boh aneuk di rumoh teungku, taseumeubeuet keudroe. Nyan meunyoe neuseumeubeuet, yue seumeubeuet bak ayah. Hana leubeh dua ga minggu teungku, ôn punyueng putôh. Itu watèe tarek-tarek tiep malam dah buta-buta. Ha. Lôn tanyong bak droe. Seubeunarnya aneuk tanyoe nyoe nyang wajéb seumeubeuet, wajéb peurunoe jih bak soe lé? Bak soe wajéb? Bak ma ngon yah, kan? Meunyoe meunan hana neupeubeuet aneuk, dosa. Sidroe ureueng teungku geubeudôh jak mita raseuki. Mita raseuki nyan sekadar jeuet pajoh mantong ka beureh seubeunarnya. Meusti meunoe lakèe meu'ah cuntoh. Tanyoe siuroe 150 ribèe rumoh tanyoe. Na breueh saboh sak, na eungkôt tabloe breueh 100 ribèe, eungkôt nyan 50 ribèe meunyoe basa tanyoe ka seb. Ah, mita pèng 150 ribèe ka jeuet woe aju. 50 ribèe neuteumeung pèng neubuka keudè, woe aju jak peubeuet aneuk miet. Nyoe nyang wajéb. Mita raseuki jih hana wajéb. Hanya sekedar nyan mantong untuk kebutuhan nyan sagai. Tapi mita untuk beukaya hana wajéb droeneuh. Meunyoe meunan sidroe ureueng agam hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh, geujak duek bak TV, bak wifi teungku, ban simalam beungoh dosa. Geuwoe rumoh geujak éh, geuéh dosa, lam teungeut dosa. Masya Allah. Pakon hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh lom ata wajéb. Gohlom neupeubeuet wajéb dosa, bak neuéh dosa. Meunyoe meunan uroe nyoe, teungku nyang pimpinan balè nyoe geuh that kai. Gobnyan S2 di Cina, Pak Kiai Acong. Padahai urusan gobnyan ka peugöt nuklir uroe nyoe, kon urusan nyang seumeubeuet. Lôn deungoe tanyoe, lôn deungoe na ngon lôn tuan wartawan di Cukeh lôn, teungku nyan S2 di Cina nyan. Gurèe deh. Ipat di Cina S2, meunyoe gob teungku han item jak peugöt balè jak seumeubeuet. S2, S2, kon tebu-tebu. Ibloe uroe nyoe, i Cina pat geuwoe, dak meudeh bak kantô, geuduek jak seumeubeuet, jak ideh bak kantô tugaih, kop jai péng, duek nyoe teungoh pakai. Tapi geubeudôh jak peugöt balée, jak peubeuet aneuk droeneuh, pandum. Idroeneuh ka glah desya, hana payah lé neupeubeuet. Neujak jok aneuk bak teungku ka rilek droeneuh. Lé mughrib, nyoe basa mughrib malam jak beuet, mughrib neucok neutrom bak rueng, ibu, kajak beuet keudeh ma cit. Ui, plueng trok u balée, trok u balée droeneuh rumoh ka jeuet ngon peurumoh droeneuh. Teunan-teunan neupajoh neukhém-khém, droeneuh cungke-cungke balek inan ka glah droeneuh ngon Allah. Pakon? Desya droeneuh ka geutem tanggong lé gurée. Meunyoe meunan Teungku, gara-gara glah wajéb droeneuh, droeneuh ka geupeuteubiet lam nuraka Tuhan. Hana lé tamong nuraka ka neujok aneuk bak Teungku. Padum payah tabayeue keu Teungku, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, geupeuteubiet aneuk tanyoe lam nuraka. Padum nyang cocok? Meusti tajok péng 1 juta, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, cocok? Ha, dia 10 juta, cocok. Ha, bak neupeugah cit, ha, tapi nyang gura meu-1 juta, ha, neucok. Ha, 10 juta, ha, 10 juta, ha, 10 ribèe, 10 ribèe pian. Neujok pian, dah lupa. Jinoe neujok ongkoh seumeubeuet. Ongkoh seumeubeuet neujok péng meusi. Nyoe lakèe meu'ah, kon ongkoh seubeunajih. Seubeunajih ileumèe nyang geubi keu geutanyoe, geubi keu aneuk geutanyoe, nyoe han ék balah. Sampai kiamat han ék balah. Ka? Tapi uroe nyoe geulakèe teuk péng. Oh, jumlah sedekah. Ka? Sibuleuen meusi 10 ribèe. 10 ribèe sibuleuen. Na meuhai 10 ribèe? Ah, meusi takheun meuhai. Aci tapeuper teuk keu malam. Sibuleuen ka 30 uroe kan? Meunyoe malam 30 malam. Meusi 1.000 simalam. Ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe, takheun ongkoh, jok ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe 1.000 simalam. 10 malam. 10 ribèe. Sibuleuen 30 ribèe. Berarti ka hana trok 1.000 simalam ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Sebab 10 ribèe. Ka? 500 simalam. 500 simalam. 10 malam. 5.000. Sibuleuen 15 ribèe. 15 ribèe cit nyan 500 rupiah simalam. 15 ribèe sibuleuen. Berarti kan hana trok 500 rupiah aneuk tanyoe ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Cuba tabayangkan nyoe. Hana trok 500 rupiah uroe nyoe, 1.000 rupiah neujok puta taneuk bloe 1.000 rupiah. Di aqua nyoe han meuteumeung 1.000 rupiah. Maka ci bayangkan uroe nyoe padum ongkoh ureueng nyoe geutem seumeubeuet aneuk droeneuh, geupeurunoe aneuk neubeujeuet bak agama. Masya Allah, Teungku, hana trok 1.000 rupiah simalam. Nyang keujeuet ulèe nyang kana bak takue nyoe neupakèk, Teungku. Bèk pakèk ulèe miyueb. Hék that, kon mangat, Teungku, kon mangat. Inong ka lheueh kumubuet jameun nyoe tanyoe. Kok hék nyang peutat-tat, kok hék na kumubuet. Bandai kheun, kheun nyoe. Atu balèe, utak ramé, ye, punya mata betul ya. Hana tak depu pi kheun. Taék tageudam balèe, seungab. Meusaboh dari mutu. Bukan yang bilang, keulang. Nyang gura kan ci kheun tapi ka bèk pandai jak that nyang. Tante ka. Muidop tu Quran. Nyang bunoe ikheun lepat ho. Muidop ka lewat ukeue gisa u likot kakot. Bak tingoh. Dudoe pula, na Quran nyoe ka tipeue. Nyang bunoe ka tikhan awang, tikhan awang, buta jikheun meuh. Teungoh ka seumeubeuet di musoh sagoe jai, "Teungku, kacok purèh lom." Ha, jok purèh kau. Musoh sagoe jai, "Teungku, neu dah sabe cok kupiah lom." Jok kupiah kau. Kumang tu dah plueng sagoe nyoe, dah plueng sagoe jai. Di musoh sidroe lam kawan. "Teungku, sakét ni." Ka trön ju beudé, Bapak. Ju beudé trön. Ijak bak kulah tadi. Teungku, meunyoe na CCTV tarekam, jeuet keu filem, Teungku. Nyoe ka lheueh ureueng kan. Utak ka teungoh jih mana kita-kita. Ho, jak. Mujak wak lum tu bebe. Rupanya trok inan bak kulah, Teungku, icok tepi main kulah main tu. Bayu dia jauh kan icok tepi buat itak ujung ku meuro tu ia keunoe habéh udut. Dan yang bak jih, ho kajak keunoe kan. Rubah bak kulah. Rubah. Ibu dah iék bak buet, bai duek kabeh bulut mandum. Ikheun lé ngon, "Teungku, kabeh bulut teuh-teuh, Haji." Jih kabeh bulut. Aku Quran bunoe takot. Jawab dia. Jawab kok senang dia. Tengok ijak lom. Akai nyoe pakai lom. Itu yang kata balik akai baru. Pandai tak patih lom kan? Teungku, sakét. Lanjut tu. Sakét dah nunggu. Lanjut tu. Sakét nunggu ayah kudut lé. Hinan tu. Beurang itu. Ban jitoh ka bulut lom dikeue ngon nunggu ngon itu ini. Meutamah brat hék tu dong ban saboh balée biar darah. Ka gulong tika takheun kawa mandum lé keudeh. Nyan dub hék. 1000 rupiah hana trok engkau seumeubeuet dub nan hék. Ka lheueh putre tanya, na inong mubuet ku, ai mubuet. Dudoe teuh lôn jak-jak dakwah lagèe nyoe lôn kalon mangat dakwah. Dakwah wajéb sagai bu teuh si manok, si malam, si kaméng na lé nyan tawoe inoe paleng ubit 1 juta. Kan ka ijok buet. Nyan bèk tapeugah le. Hanya 1 juta mantong ijok simalam, ku tabayang deungon seumeubeuet meunoe 1000 hana seumalam. Sibuleuen 10.000. Lagèe tareupah nyoe cok bak bah bu. Ikei kan jeuet nyoe. He? Nyoe nampak, nampak, eh? Muat masuk muri cit lôn tuan gaya ka geupeugah balai-balai lom, Pak. Ikei peugah lôn, ikei nyan jika seumeubeuet, ka hék kei leumeung. Pak ulôn lomba tajalong. Ikei peugah geupeugah balai di. Ideh daerah Upah, di daerah bak tutu rantô, na lam Curulong nyan. Na gampông payah Poncong, Poncong-Poncong payah Poncong. Maka, pokok kena. Nyang dua kemungkinan, nyoe keu plueng Poncong tinggai payah, udah kuat minah payah tinggai Poncong. Apa tu cerita? Meunyoe meunan malam nyoe, tanyoe, ya, pakat, pakat gurèe tanyoe, pakat namiet nyoe, lagi ban jarang pakat, peugöt tu. Tapeugöt acara Maulid na. Nyoe meunan keulebihan gampông nyoe luar biasa. Ka, inoe lôn peugah keu Maulud Nabi beuh. Ya, habéh nyoe lôn dakwah ju. Ada bèk dakwah. Hai mi, watèe lahé Nabi tanyoe kan, seungab seungu hana meukeuthuh beuh. Donya nyoe seungab teunang, tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum watèe lahé Nabi. Malaikat, budiadari semua turun, donya teunang seungab, hana meukeuthuh. Watèe lahé aneuk geutanyoe Teungku asèe bakée yôh. Taparoh asèe nyan iplueng keudeh pakat asèe laén lhèe boh teuk gisa lom tamah ramé lom. Tapi watèe lahé Nabi teunang hana meukaru pih lahé Nabi. Nabi tanyoe Iblih meusaboh hana ijak. Watèe lahé Nabi hana ijak Iblih, maka Nabi hana geuklik. Itanyoe watèe lahé tanyoe awai jak Iblih, tanyoe gohlom lahé Iblih ka ipreh. Meunyoe na Iblih Teungku bak pusat iputa, keujeuet aneuk miet watèe lahé klik, ku ongwa, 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 maka bagah-bagah geukoh taloe pusat. Nah, neukalon, itanyoe nyang habéh tapike lôn meunoe Teungku. Watèe lahé aneuk Aceh, ongwa, ongwa, watèe lahé awak Jawa, ongwa, ongwa, lahé awak Inggréh, ongwa, lahé awak Arab, ongwa. Nyang gura kan bahasa watèe lahé, tapi bak klik lahé saban ongwa. Klik ngon khém saban. Nah kan? Aneh Teungku. Padahai ka laén-laén bahasa, tapi dak meude tataklik beulaén, dak meude watèe lahé awak Aceh, ongwa, ongwa, watèe lahé awak Jawa, piye riko, oco ngono. Watèe lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, lahé awak Inggréh, I love you. Tapi watèe lahé mandum ongwa, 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 ternyata klik. Itanyoe kon meutanyoe taklik, mak tanyoe pih klik. Awai mak tanyoe klik. Ha, umak tanyoe watèe keuneuk melahirkan, Allah, aduh, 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 sakét, sakét, sakét that, sakét that, sakét that, brat that sakét, imi meutuah. Sidroe namiet na rasa lom. Curi na rasa. Sakét. Pakon bukan sakét mu, droeneuh na tom rasa ku. Alhamdulillah tu. Ma pakon bukan cit sakét that, meunoe lôn peugah studi banding ku. Lôn peugah studi banding. Jinoe meunoe, sineuk aneuk tanyoe watèe lahé, sab lahé aneuk miet, ban lahé meunyoe bak Polindes lahé, icok aneuk miet, itimang, ya kan? Ya kan? Hai bak Polindes ka itimang. Boh di bidan keupeue itimang, peue na rencana peubloe meukilo. Ban itimang Teungku na nyang model 3 kilo watèe lahé, na nyang model 3 kilo seungoh, na nyang 4 kilo, na nyang 5 kilo sehat. Sehat 5 kilo na mi kan? Na 5 kilo lagi. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun almarhum beuluwah kubu gom maghfirlah ya Allah. Kan geupeugah lé mak lôn nyan kah Wahid watèe lahé keu 5 kilo raya. Bayang, masya Allah, Teungku, 5 kilo. Kaca aqua nyoe keunoe neu. Nyoe na ie-ie dalam, nyoe tatimang na 1 kilo binoe. Hana. Kadang-kadang masih teungoh kilo dan 3 on ubé noe, 3 on ubé noe. Ci neubayang keu mak geutanyoe geupeulahé dan nyoe 5 kilo. Geutanyoe Teungku ho ragam ka. Meusti teubiet ék teubiet kaca aqua. Man jeuet tatoh inoe, Teungku, payah Malaysia tajak. Payah timbak ngon laser, brung, mikuan cu. Kadang nyang bak dokto, padum dokto, 15 juta. 15 juta. Roh takheun, "Alah, ya Allah, Teungku, kupajoh bu, peudawa 15 ribèe, pajoh ék 15 juta." Meuhai ék ngon bu. Meunyoe tapeuteubiet keudroe teuh, masya Allah, Teungku, na peue nyang tikhan uroe payah tamumat bak jeundela. Nyoe binoe teubiet ék, nyoe roh bak abah daka, tatoh Teungku seret ék, blum, dibeudôh ie watèe jeuet rah muka. Nyang abéh sakét, nyang abéh sakét, teubiet tikhan, Teungku, tikhan teubiet. Oh, dalam hai tamong, luwa hai teubiet bidang lé na. Nyang nyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong bak ék. Nyang jeulaih ho keuneuk jak. Hai Teungku, bèk na peugah nyan malèe kamoe inong, kon meunan lôn keumeung peugah, meunyoe ureueng na akai meunoe geupeurhitongkan. Hai, mak tanyoe geupeulahé tanyoe dum na sakét. Di peurumoh geutanyoe peulahé aneuk geutanyoe dum na sakét. 5 kilo, Teungku, meunyoe keumbeu dua boh 10 kilo. Meunyoe keumbeu peuet Teungku, 20 kilo tu barang kangkong. Kan mangat. Sakét dah. Nyoe binoe teubiet ék mantong Teungku, nyoe lagèe keunong balsem geuliga. Ka mangat cit éh, lam punggung teuculok ngon leupie aku. Sakét dah. Maka ya Allah, Teungku, ureueng chik kamoe neupaphon dosa, ya Allah, hai dah geupeulahé kamoe, ya Allah. Droeneuh mana neukri dong. Ngai buku ureueng chik. Ka, sakét dah. Tapi ureueng inong jika meunan geupeugah lé Allah, teungoh aduh, aduh, nyang meunyoe na ureueng jak, nyang teungoh lom. Aduh, alé, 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 ai kun lé. Teungoh sakét, teungoh sakét, lheueh sakét nyan teungoh lom, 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 lom. Mang geutu'oh lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, pakon tan di gampông ata rayeuk na. Ada nyang padum boh ka aneuk miet, ilôn Teungku lhèe, ka awak nyoe inong ban lhèe, hawa ku agam saboh cit ka hawa lom. Na nyang peugah ilôn limong ka aneuk miet Teungku, inong mandum, hawa ku agam, atau agam mandum, hawa ku inong saboh cit ka hawa lom. Padahai limong boh nyang ka lahé. Nyang limong boh jih pih kon teubiet rab pintoe mandum, na nyang grok rab jeundela. Hai operasi. Aneuk miet khem, pom dah. Ya, ini. Bukan. Nunggu teh sakét. Aduh, aduh. Meunyoe geutanyoe na agama, teubiet tu zikir Allah, Allah. Ya, dia ka tinggai keu Allah. Ladôm na lagi teubiet tu, aduh mak, aduh mak. Ingat keu mak tu. Padahai lakoe teuduek sampéng. Dak mending keuneuk, aduh lakoe. Keu lakoe lôn kata, aduh mak, aduh mak. Ha, ni. Macam sakét mak dah, padahai nyang sakét lakoe. Bak kamoe di Malaysia. Di Malaysia, lewat Penang, oh, ha. Lewat, lewat, ya, lewat Kuala Peudawah Puntong. Di Malaysia kan, bak rumoh sakét bersalin nyang putai tuléh, "Rumah sakit korban ulah lelaki." Rumah sakit korban ulah lelaki. Ilôn teupeu rumah sakit nyan, la ilaha illallah, ada anak beutôi. Sama lah, han jih Malaysia, hai teuma woe. Ka, meunyoe meunan cineuk ka tahun ma, aduh, Allah. Rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Allah. Rupanya kan Fir'aun, Thamud dan sakét. Fir'aun nyan, oh, panyang umu nyan, Bu. Na nyang peugah rab bèk 800 thôn umu. Meubeureusén hantom. Hantom pih beureusén hantom. Maka karena jih hantom sakét, mengaku diri sebagai Tuhan. Ya, ni teukabu rupanya tanyoe hana sakét. Tanyoe meunyoe hana sakét-sakét, bukai Tuhan kan, hana teuingat keu Allah. Aci neueu meunoe contoh. Donya nyoe pakon geupeugöt banjir lagèe baroesa, Tuhan geupeugöt banjir, geupeugöt geumpa, supaya tanyoe ramé-ramé teuingat keu Allah. Ci neubeudôh mieu neubloe moto Pajero Sport saboh. Na neubloe kah? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport saboh taék beupunoh i dalam. Ureueng chik di likot tapeuduek. Ibeudôh supir ipeudeb gunci, cuap ipeudeb gunci lé supir. Ban ipeudeb supir, ipeudeb AC, teungku beurangkat. Watèe beurangkat ipeudeb musik, taneuk jak keudeh u Banda Aceh. Watèe ipeudeb musik dalam, ting, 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 ting. Na ureueng meuratéb lam moto? Pat aku. Bom gabah bak kaca pion, ijak u supir, itulak supir. Rupanya mandum ulèe, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak. Mandum hana teuingat keu Allah. Pajan teuingat keu Allah, teré lam lhok. Geureumbung ban saboh moto, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geumeusu ureueng chik tanyoe nèk, dia leugot pète jam dah. Bunoe geutuléh tuh hidung hana peugah pète jam. Teré lam lhok ka pète jam dah. Nya, tanyoe meunan peugah donya di Allah. Peugah, meunyoe geupeugah kaya, mandum mita raseuki, mun seunang, mandum tuwoe keu Allah. Maka sigoe-goe teungoh-teungoh kaya, sab ka geupeugah leumoh, geupeugah sakét, nak teuingat keu Allah. Ada, ada. Geupeugah geumpa, hi, geumpa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunurot geumpa, tiga geumpa ramé ureueng meuratéb. Watèe geumpa tsunami di Banda Aceh, nyan kong ureueng Islam. Nyan peunayong nyan di Banda Aceh, keumak keunoe laôt, peunayong Cina mandum-mandum kon. Nyang peugah aksesoris moto nyan Cina mandum kon. Cina-Cina nyan nyang meuratéb watèe geumpa tsunami. Hirai plueng, la ilaha illallah. Walai, ma keunan. Rupanya tanyoe mak tanyoe geuklik, "Aduh, aduh, Allah." Nyang habéh Quran na mak tuan ni, tapi ni mak tuan geugutuk-gutuk bak ulèe meulintèe, bak geuklik lé aneuk meutuah. Meuratéb aneuk geuklik, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe geu-18 kau kau telepon ni jawab lé hoi jamai. Rupanya na mak bidan, mak bidan geuklik. Mak bidan dia, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Mandum klik. Ya, ni, dia lahé, dia lahé Nabi hana klik, bu, hana. Ya, beuna. Tanyoe nyang habéh Quran lahé, tanyoe kan lahé malam. Mugreb kan jak burung-burung sikit. I burung lé mugreb jitu teh, un, un, un. Kapoh lé malam teh klik burung, teh lé burung laén keupeue ka klik. Itu lé burung nyan, agen chip kan lé. Agen chip lé. Kan? Hana deungoe lé, ya? Teh lahé Nabi teunang seungab, malaikat geutreun mandum. Maka malam yang paling mulia dalam dunia nyoe adalah malam lahé Nabi. Itanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar, soe goe? Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka malam-malam nyang paleng gét lam donya, ci neueu lôn atô malam nyang paleng gét. Nyang peurtama lahé Nabi, keu soe gét malam lahé Nabi? Keu tanyoe umat Nabi, keu Nabi Muhammad. Nyang gét kon malam nyan. Toh cit malam nyang gét keu Nabi Muhammad? Malam Isra dan Mi'raj. Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, maka melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa tertandingi. Malah itu menurut Nabi lebih daripada hari lahirnya, karena beliau dapat melihat Allah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét lahé Nabi. Nyang keudua Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Dalam malam nyang paleng gét lam donya nyoe, Lailatul Qadar, nyan baru nisfu Sya'ban. Nisfu artinya setengah daripada bulan Sya'ban. Kelebihan malam nisfu Sya'ban, dalam kitab An-Nawadir dijelaskan, malaikat bak malam nyan geujak geupeugah Nabi nyoe, "Muhammad, qum, bangun, wa salli, sembahyang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, Angkat kepala dan dua tanganmu ke langit. Ya, geuyue beuet jaroe u langét. Maka tanyoe watèe tameudoa, tabeuet jaroe u langét. Ya, maka tanyong lé ureueng, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét? Peue Tuhan di langét?" Kon. Maka peue cit tabeuet keudeh? Peurintah lagèe nyan. Keu Nabi Muhammad di Jibril pih lagèe nyan geupeurintah, "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Angkat kepala dan dua tanganmu ke langit. Kalon beuet ulèe keudeh meudoa bak Allah. Rupanya Teungku itu malam, malam nisfu Sya'ban. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, ya Jibrail, ma hadzihil lailah?" Peue malam, malam nyoe kapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam dibukakan pintu langit. Rupanya malam nisfu Sya'ban geubuka pintu langit. Malam nyan hai mi, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa seupôt that, seupôt that. Pakon seupôt that? Hana listrik jameun. Listrik hana, sente hana. Keu lagèe tanyoe inoe, tanyoe inoe alhamdulillah that. Oh, maté listrik guna sente. Tanyoe agam sira tanyoe lhèe boh sente. Bak kèh na sente, tanyoe bak HP pih na sente, sente droe teuka boh. Sente ulèe maksud lôn. Nabi Isa hana sente geujak seupôt that-that. Geukalon ateueh bukét. Geukalon ateueh bukét putéh cahya bulat ubé podium nyoe raya. Maken geupandang bak cahya nyan maken meubreuet-breuet lagak that. Sehingga Nabi Isa geuék di bukét nyan. Beliau naik di atas bukit mendekati cahaya yang sangat putih tersebut. Rupanya ban ka toe geukalon lé Nabi Isa putang. Rupanya aneuk batèe. Aneuk batèe bulat. Meulale di Nabi Isa geukalon keu batèe nyan, geukalon lé Nabi Isa maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet lagak. Geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that ya Allah, hantom lôn kalon batèe dum lôn lagak." "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulèe ya Allah." Ci kalon lom ateueh batèe nyan bupat, geukalon ateueh batèe nyan. Watèe geupandang, puam beukah dua batèe nyan teuplah. Teunyata watèe timang beukah nyan, dalam aneuk batèe nyan na ureueng bu. Aneuk na teujalok teuh lam aneuk batèe na ureueng. Nyan keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teungoh uroe lucok parang-parang neuplah batèe-batèe. Rupanya ureueng nyan teudong teungku tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue tapeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Teuma droeneuh ibadat lam batèe nyan, ma ta'kul?" Peue tapajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Uroe nyoe boh anggor makanan lôn. Singoh geugantoe lom, lusa geugantoe lom, setiap saat geugantoe geupeuteubiet makanan lé Allah. Ma tasyrub, apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié puyang hawa lôn, ié susu, ié teh, kupi dan sebagainya, puyang hawa." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batèe droeneuh?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe malam seupôt trok u dalam. Watèe uroe, cahya mata uroe teumbôs lam aneuk batèe peungeuh tanda uroe." Nyang keujeuet tanyoe rosa kana tabloe-bloe incin kan cok aneuk batèe tenteng lôn bak tuboh, oh, gak, gak. Rupanya batèe teumbôs cahya. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyoe? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. Beureutoh-toh lam aneuk batèe geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Watèe teukeujot Nabi Isa geutanyong, "Ya Allah," hana geutanyong lé bak ureueng nyan, "Ya Allah, na ureueng laén neupeugah leubeh hebat bak ureueng nyan, ya Allah. Beureutoh-toh lam aneuk batèe geuibadat. Na ureueng laén dum nan hebat, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban, leubeh raya pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thon. Kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammad." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad. Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad, nyan dum leubeh umat Muhammad. Nyan malam nisfu Sya'ban. Meunyoe tapeugah cerita, payah. Ka? Meunyoe meunan malam nyang urutan malam nyang gét. Setelah Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Dalam malam nyang paleng gét. Óh lheueh nyan malam nyang paleng gét dalam donya nyoe Asyura, 10 Muharram. Ya, malam ke-10 daripada buleuen Muharram. Nyoe tacerita 10 Muharram cukup panyang. Kuble kelebihan 10 Muharram. Insya Allah teuma bak Muharram ukeue tapeugah nyoe na umu. Na gula. Tapeugah, tapeugah laén di. Rupanya Teungku di antara nyan malam nyang paleng gét nyang terakhir adalah malam Jumat. Pakon malam Jumat gét? Ya, ci neueu deuh. Karena kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe, singoh uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Lima uroe deh. Kiamat uroe Jumat. Geutanyong lé ureueng, pasti Teungku? Pasti. Pasti Teungku? Pasti. Kiamat uroe, pasti Jumat nyoe? Nyan nyang hana tadong pasti. Tapi kiamat uroe Jumat, geupeugah lam kitab, na lam kitab. Tapi hana teuntèe Jumat nyoe, kadang Jumat ukeue, kadang Jumat lusa, kadang Jumat lusa raya lom, ukeue-ukeue boleh jadi. Keupeue geupeugah meunan hana geupeugah tanggai? Supaya hati-hati. Lagèe tanyoe teuh tajak bak rumoh gob, taeu tanggal lahir, tanggal 12 bulan 8 2000, tahun 2000. Na ituléh iyup nyan tanggal mati? Hana, tuléh tanggal lahir, tanggal mati hana ipeugah. Pat ipeugah tanggal mati? Bak kuburan. Pakon ipeugah bak kuburan? Karena ka mati. Ma pakon hana ipeugah bak tanggai lahé? Hana tatujan maté. Pakon hana tatujan maté? Geupeugah lé Allah supaya hati-hati ngon maté. Kadang kon bak nuwoe nyoe, kadang malam singoh, lusa dan sebagainya. Saban that lagèe tanyoe tapeugah rumoh. Droeneuh neupeugah rumoh, na pintoe rumoh droeneuh? Na jeunela? Teuh neuéh malam na neugunci pintoe, na neugunci jeunela? Keupeue neugunci pintoe ngon jeunela? Bèk itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Hana, maka tiep malam payah tagunci. Ci meunyoe ipeugah tanggai, kheun pancuri, insya Allah tanggai 12 tamong rumoh droe. Berarti malam 13, malam 10, 11, tabuka-buka keudroe. Ya kan? Tapi karena hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam tagunci, tagunci. Nyang gura paih malam tuwoe, paih malam nyan itamong. Ilôn nyang hai lôn pike meuhai meutuwah, tanyoe tagunci bèk itamong pancuri, nyang gura tajak rumoh pancuri, igunci cit pintoe jih, piye keu pancuri laén. Maka kiamat hana geupeugah tanggai, maka peugah di peraturan nyang gampông tanyoe jameun. Gampông tanyoe awai, nyoe awai, peraturan awai nyoe lé mantong sampoe uroe nyoe. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Mantong deh. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Uroe Jumat hanjeuet jak u blang. Meunyoe nyang tao ngon glé hanjeuet jak u glé. Uroe Jumat beuna ureueng u meuseujid. Malam Jumat na dalaé di meuseujid. Malam Jumat na Yasin. Malam Jumat na khanduri keu aneuk yatim. Malam Jumat na Samadiyah. Maka macam-macam peugah malam Jumat ibadat. Pakon? Teukeudi singoh uroe Jumat kiamat, artinya geutanyoe ka husnul khatimah. Ya, nyoe peraturan nyang na lam gampông nyoe jameun, tapi uroe nyoe peraturan nyang gadôh bacut-bacut. Hana teuingat ilée keu kiamat. Jadi ingat na ureueng lam ibadat. Maka geupeugah dalam kitab, asai malam Jumat, Teungku, asai malam Jumat, nyoe asoe donya nyoe keuôt. Laôt-laôt nyang keuôt, gunong-gunong yoi teumakot. Pakon yoi? Yoi keu kiamat singoh, Teungku. Keucuali nyang hana yoi, Teungku, nyang keu tanyoe sabab hana tateupeue, Teungku. Tanyoe, saya tanyong bak gob peue malam, malam Hameh, malam singoh, Jumat. Yes! Ya, awak keu nyang meunyoe jeuet taplah ulèe, taeu dalam salah-salah kon utak, luweue kolor dalam. Ya. Maka itu malam yang paling gèt malam. Maka Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah, geupeumulia malam lahé Nabi karena mulia Nabi. Karena mulia Nabi, rupanya meunoe, Teungku, asai ka mulia droe teuh, peue nyang meusangkot ngon geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nampak? Hai. Kulét leumo na mulia? Peue pane mulia kulét leumo? Lheueh tacaéng ipajoh lé teureungga, Teungku, uroe ipajoh teureungga, malai reupah lé asèe. Quran na mulia? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beuthôb, peugèt keu lapék Quran. Ban tapeugèt keu lapék Quran, Teungku, poh 3 malam, poh 4 malam ureueng beuet ban geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Ban geucom Quran, cit ka meucom kulét lé. Ha, panyang udép tanyoe meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon nyang mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Tameungon deungon toke sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah pi télé, polisi meusigoe gaji belum. Nyan cit awai tanyoe mantong. Meunyoe meunan hai, sineuk, aneuk miet muda nyang na i gampông nyoe, na hawa teuh, keunan ureueng teuh mat jaroe icôm i balek-balek jaroe keunan. Keunan dikui balek-balek jaroe meunan na hawa ni. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet teuh. Artinya hana payah beuet icôm jaroe lé gob. Meukiban cara teungku, tameungon ngon ureueng nyang seuring icôm jaroe lé gob. Abu Paya Pasi ka hana preh icôm jaroe lé gob. Meutajak nyoe Abu Paya Pasi. Usai geujak abu nyan teuculok ju jaroe tanyoe lam geuti abu, tamat ju jaroe abu, meunoe bèk beuleu-beuleu. Oh, nyang geujak abu tajak ju nyoe. Nyang jaroe tanyoe lam geuti abu. Meunan troh ureueng laén iteugom jaroe Abu Paya Pasi, ka geujok jaroe Abu Paya Pasi. Teungoh icôm jaroe Abu Paya Pasi, tajok ju jaroe tanyoe. Itu memang silap. Brah, ibalek jaroe Abu Paya Pasi, lhèe goe jaroe tanyoe dua goe, teuingat lah teuingat ka eu deungon nyan cirét, ha? Itu memang. Tapi singoh ban hana tameungon lé ngon Abu Teungku bèk an jaroe nyoe com, meusaleuem meunan sabe. Pakon ka putôh ngon barang nyang mulia. Ijih meunyoe tanyoe ka mulia, Teungku trok bak tupi ju mulia. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe bandum miyuem Teungku, ka 50 ribèe, paleng abéh teuga 50, nyan cit 35 saboh, 40, 50 takheun. 50. Tapi tupi 50 nyoe Teungku meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong tu, Abu Mudin, geusuet, geupeuduek ikeue teungoh geuseumeubeuet. Neujeuet lingkeue tupi Abu nyan. Pane tajeuet kon 2 meter nyang dapoh hawa meunoe tawét, ko jak ureueng keu tupi ya, teukan ya, teuh keu tupi, keu po tupi ya teuh. Tabloe teuk tanyoe Teungku, tasôk taduek teuk bak wifi malam nonton bola po lhèe, tamong ngon Teungku meusigoe ngon ulèe ikot bak tupi puak lantai tiga. Luwa Jawa. Silap swallow padum yue. 10 ribèe. Tapi meunyoe nyang sôk Abu Paya Pasi, ka meuhai silap. Maka jak Abu, "Assalamualaikum warahmatullahi." "Waalaikumsalam." Plak, geusôk silap swallow lé Abu. Nyan meunan tamong Abu, sikana ureueng tijik silap. Silap-silap tamong lam rumoh. Hai ni, Abu, sôk silap 10 ribèe. Peudah tanyoe tabloe di tanyoe 10 ribèe, tajak meuseujid ngon kalkulator pih takira gadôh. Hai kira dia ah gadôh. Na nyang teutuléh bak silap swallow, silap ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan nyang ko. Untung na keubah CCTV na nyan, nyan hanya CCTV gadôh. Hai dah pakai gadôh. Hana icu silap, icu leumbôi. Tajak leumbôi 11, tatawoe leumbôi 8. Lhèe boh leumbôi teumeucu. Nyan, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, ban geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk peue nyang meunyangkot ngon Nabi. Aci neueu Nabi Muhammad, hai, trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe? Hana. Ka sabe takheun, neutong iék beukeusantan, meunan taulan tapeucaya. Neutong iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Sabab tageutôh ék Nabi Teungku, iuet lé tanoh. Blak geutôh, hup, iuet lé tanoh. Pakon iuet lé tanoh, bèk tinggai ék Nabi. Sabab di Arab ka hana WC geutanyoe. Tanoh meunan laju peungeuh, paléng-paléng ka payah jak meusom likot batèe sagai. Mamban tatôh ék meusti likot batèe. Siap Nabi geutôh ék likot batèe, buhak geutôh ék. Hana iuet di bumoe. Beudôh Nabi geujak u laén, teuk geujak u laén, baik geutôh ék. Kheun sidroe teuk ék Nabi. Paléng kureueng bak ikheun ék Nabi mantong, sang-sang ka jeuet keu hina Nabi. Maka trok bak ék Nabi, siap geutôh iuet lé tanoh, huak. Itôh geutôh iék Nabi, huak, iuet lé tanoh. Nyan ban dipeumulia Nabi nyan. Ék tanyoe lheueh tatôh maté naleueng han gadôh ék. Di naleueng ka habéh mirah nunggu ék paléng-paléng berubah warna sagai. Dari warna kekuning-kuningan ka sampai warna kepisang salehan. Hitam. Tapi taba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, pajoh, ya si ulèe manok. Na saboh manok ka roh pajoh ka terlanjur. Baroekon tekong. Rupanya lé pajoh ka hanjeuet kong lé. Watèe kong. Tanyong lé manok ka bacut pakon meunan hom, lu pajoh ék bang nyan lagi. Seukono kong lagèe musu lagèe kong skater. Skater. Oh, ék awak meukaji. Pajoh lé até, até mumang. Ijak ukeue u likot mantong até. Tanyong lé até saboh tu pajoh meunan hom, kèe lu pajoh ék bang nyang meuramah. Mumang dah kèe, lam ukeue pajoh. Teupeu ék bang nyang pat rumoh. Oh, cit awak piep ganja, apa aku mang. Ni. Watèe lôn kheun até-até meunan nam hi beungèh. Hana. Cit paléh geutanyoe, até. Nyan, paléh geutanyoe mangat. Tapi toh nyang paléh, kon mandum, cit kalian beuh. Allah neukheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang geubri até hana jipakèk, hana jimeuke bak jalan Allah. Geubri mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, han tem deungoe. Nyang ureueng model nyan kheun Tuhan, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagèe binatang. Nyan saban lagèe binatang. "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang. Dan kon 'oh nan mantong geutamah Tuhan, "Bal hum adal." Tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih ngon binatang. Nyan leubeh Allah. Leubeh paléh tanyoe daripada, aci neueu contoh nyoe paléh tanyoe. Beudôh mak sidroe aneuk miet, ku aneuk geuh SMA jak sikula. Geubeudôh mai geuseumeurah bak mon beungoh. Teungoh geucok ilu aneuk geugroh gru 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 gru. Watèe trok bak gantong meutheun. Pakon meutheun lam gantong, geupeuduek groh geuculok jaroe lam gantong ban geusuet pulta meupunjot. Geuh, yeh. Pira goe? Pai bajèe boh amplam putéh. Geuh, di putéh lé. Geucok geucilet. Masin pih kon. Mamèh pih kon. Putéh lé nyoe. Dudoe teuingat la ilaha illallah. Sang sabu. Oh Tuhan, sabu. Allah Taala bri aneuk lôn ka keunong sabu. Oh Tuhan. Ya Allah, Teungku mati. Lé lôn aneuk lôn, ya Allah, pimpin sabu. Geucok dua-dua geutik keunan geujak cok sabu geupunjot-punjot geujak jok nibak lakoe. Geukeubah kok pih mata uluwa tapi neujak peuliti. Geujok bak lakoe geuhai, oh, lu, lé tiga kai pajoh tanyoe. Puta nyan. Sabe, até beurah-beurah bak TV nyoe, empat na pipet-pipet lom. Allah, ya Allah, dah. Geucok lé yah, geuculok jih lam gantong. Geupreh dan aneuk woe. Dia geuduek, geujieb ié kon, sapu kon, geupiep lé rukok, garak saboh bungkôh. Meuiwoe dan aneuk. Ban iwoe aneuk geudong bak babah pintoe yah geutumpang keu ié. Pane kawoe, Din? Oh, ngon, Pak. Ngon, Pak. Ngon. Ngon, Pak. Bak Tiwan. Tiwan dah. Tiwan. Tiwan aneuk Bang Tin. Ma aku. Kurang ajar lah. Bah, gila pada aku, aku. Kupaih pada main, baru pada beuh. Wah, jok sikula kah manyak kon kujok sikula, SMA kah kajak sikula. Kèe jameun meusikula hana kudeungoe jak. Susah ureueng chik. Tapi kukeureuja keu kah uroe malam. Bak neuheun ku hana thoi dua kolor ku malam. Kumita péng. Kujok kah nak jeuet keu ureueng. Rupanya sabe ka pajoh nyoe. Puta ada apa? Puta ma keuh. Ada apa ya? Lé ma keuh. Puta keuh dek rok ma keuh. Ka pajoh sabu ah. Agak bui kah. Agak bui keuh. Agak bui. Nyan meunyoe na bui di rumoh nyan, ci bayang kiban peurasaan bui. Itu lé bui. Oh, bèk dudoe kamoe, bèk dudoe kamoe. Kèe murukok dok bui. Ikheun leubeh-leubeh bui, ka bloe minyeuk bensin, ka atur rumoh udeb ma. Ikheun bui teurot bensin, bèk adak na kiban. Pertama kali. Hah? Aneuk tanyoe Teungku, ka main chip. Apa Imran? Ah, meunoe, ka ipeuék, ka ipeuék meutampai. Ah, na lé Teungku. Lé bak sagoe keudroe, tre, tre, tre. Geu dilée yah. Ma tu. Ka main lam, ya? Ka main chip, ya? Teungku-teungku, ulama-ulama ka lheueh berpendapat main chip hari. Bak khutubah Jumat nyan geupeugah. Malam baroesa Kapolsek pih nyan geupeugah, camat pih nyan geupeugah. Karang laén tadeungoe lé, tapi ka kleueng hana kadeungoe. Mantong main chip, lagèe asèe ka. Lagèe asèe. Keumudian asèe likot moh, yub moh, itu lagèe asèe. Oh, oh, kamoe na main chip. Kamoe ma HP hana. Nah, yang mana top paling manusia kan binatang? Manusia nyang model nyan maksud tu. Ya, ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sapeue bak cerita tadi Nabi ka. Nabi tanyoe mandum geupeumulia lé Allah. Jadi trok bak nyang ék geupeumulia. Meunyoe meunan malam lahé Nabi, sineuk tapuwoe keu cerita lahé Nabi, beu, abéh nyoe neudawa. Na meukarat, eh? Ureueng pane meukarat, meukarat dulu. Hai mi, watèe lahé Nabi, kan, seungab malaikat geutreun mandum. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lahé Nabi tanyoe geupeugah dalam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi teucrôb lahé. Teucrôb jaroe bak tanoh, seuôt tidong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nabi teucrôb lagèe ureueng seumayang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi tadi. Neubeudôh Asiah neujak, Asiah meugiak mat. Bèk lé nan tusoe Asiah. Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah soe po peurumoh ureueng? Ubuk peurumoh Imam Syafi'i. Lalu bisa tak tahu. Peurumoh Fir'aun. Lôn peugah, na lôn peugah ka cerita Fir'aun. Jameun kadang na ka tuwoe nyoe, taulang lom. Fir'aun nyan kon nan asli. Deungoe apa? Nan Fir'aun nunggu mak yah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Watèe meukawen nunggu meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Saboh hana aneuk. Bak siuroe hai mi meutuwah kalon cit unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta ulu basa tanyoe. Ingat lam até Mus'ab nyoe, ma geuh nyoe basa tanyoe. Peurumoh kèe manusia ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk, pakon jih na aneuk i unta nyoe? Meunyoe meunan, meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Rupanya itreun yub icok kayèe tincu sikrek, meuicok unta nyan, pluk itôb unta. Itôb unta. Watèe itôb unta teungku rab keuneuk maté unta nyan, ipeugah haba unta nyan lagèe bahasa manusia. Unta ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brôk that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Na deungoe peue ka ikheun? Brôk that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh beuh. Nyan, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan cit tacok keusimpulan lé, cit tasambong lom. Tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brôk até, na iri, dengki, Allah geupeulahé aneuk keu tanyoe, aneuk tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Beutôi lé ureueng hai teungku lôn hana aneuk, teungku hana aneuk ka keudroe lom tho. Ubah nyang ngeri. Brôk até. Brôk até nyang habéh tapike tanyoe kan. Tanyoe ngon lakoe udép meuploh thon ka ngon lakoe nyan. Ka meuploh-ploh thon ka lakoe hamé dak brôk até keu lakoe. Kan aneh. Adak meukeugok sang-sang ilèe tapeugah, sang-sang kon jeuet, sang keugok, oh, nyoe bak saboh rumoh teuh brôk até. Sidroe supir ngon po moto brôk até. Ikeureuja bak geuh nyan brôk até. Aneh. Nyang hana lom, tabeudôh tacok aneuk tajok bak teungku, keu teungku beungèh. Nyang keujeuet hai tem malém aneuk teuh. Maka ureueng jameun-jameun teungku lheueh geujok aneuk bak teungku, nyan keu teungku, gurèe aneuk, gurèe. Maka jameun ku mangat nyoe ka cerita lôn keuneuk lôn peugah lom ka na balèe beuet. Jameun teungku ureueng seumeubeuet jameun, geubeudôh aneuk meusti ubé noe balèe. Na aneuk miet 50, 50 nyan na nyang dua lam kawan, lhèe geuh lam kawan kan. Tapeugah ateueh wali murid bèk 50, 30 jeuet wali murid, sabab na aneuk geuh nyang dua-dua boh. 30 wali murid lam gampông nyoe. Berarti kan nyang ban 30 yah, murid gurèe nyoe ka gurèe aneuk. Maka jameun ban tacok jangén ku sa, tacok jangén hu, tadayong jak u keudè ku. Ieu jak oh ka nyan, ureueng lam keudè kupi ku, bang geuh hai tunggu, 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 bah. Nyan awai ju geucukèh ureueng meukat kupi, ha. Peugah kupi keu Teungku saboh, peue biasa jih Teungku. Hai biasa kan kupi boh manok, peugah boh manok. Dua boh tu kawin. Ya. Nyoe lôn bayeue bèk kacok, bèk lakèe péng, aduh, kutumbok bak muka. Tuh, rukok Teungku peue geupiep, bak lôn. Meuteuga-teuga bayeue. Bang geutamong Teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungku, nyan bak kursi geuduek Teungku gurèe aneuk nyan. Ah, hana soe duek. Teungoh ibeudôh, bruh, umat teungoh iduek Teungku ibeudôh. Teungku, Teungku, beuna, hana peue neuduek, hana peue Teungku, duduek, duduek, ya. Cik inong geuh nyan, geuh nyan geuduek. Lôn geuduek Teungku, neupeugah ie saboh, beri. Beutôi bak ureueng laén neujép ie, hana peue Teungku, hana peue, ka bereh, ka bereh, Teungku kamoe kali. Keudeh neujép, bah. Man ho nyang peuteuba, bèk, bèk Teungku, kali, kali, kali. Sab kujép ie Teungku, rukok ka ipeuduek sampéng. Teuh geubeudôh Teungku, beutanyong padum péng. Beutôi lé ureueng nyang ka bereh Teungku neujak ju keudeh pun tanyong-tanyong péng, roh neupih lagèe hana muphom. Udah teubiet Teungku bang jak cok itangen nyan, bak itangen Teungku, bak sitang itangen bak ubi ka meulat. Nyang meukat eungkôt ka geugantung kon, udeueng na meusideungoh kilo, ôn bayam nyan. Pokok jih sitang itangen Teungku, Teungku ka meunan jikok péng lah, jikok lé nyan. Bak punggong itangen ka na boh panah, hana geutuné-tuné, 30 droe ureueng lam gampông. Sida jak beuet aneuk geuyue tijik eungkôt surée, sida geuwoe laôt nyoe pat eungkôt ka tijik keu Teungku, geukeumeukoh nyoe pat breueh ka ba keu Teungku, nyang na boh u nyoe pat boh u ka tijik. Aneuk miet sida jak beuet malam itijik-tijik nyang tanya dah hana teulakée péng bayeue, péng minyeuk ka bereh. Pajan nyan, i rumoh Teungku teuta-eu beungoh peureuséh lagée tajak lam pajak idi teutuboh. Peunoh barang, i Teungku pih ka jak pajoh keudroe, trok lé jamé teungoh geubi lé keu jamé jih, trok lé ureueng laén, bi lé seudeukah. Nyang keu meunan, ya, awak, tapi jinoe kon meunan. Bak geujak Teungku sa, bak geutamong Teungku lam keudè, cit ka ipreh-preh Teungku. Hana peutaba ie Teungku, ipreh Teungku peutaba. Neujép ie, tanyong Teungku. Ah, hana peue abi, cit balek ka meunyoe neujép neulakée. Saboh kupi saboh, bunoe teh saboh. Ideh kiban neujép ie neulakée. Hana peue abi balek mantong. Rukok saboh bungkôh, oh. Bèk parah nyan lah, wai. Pokok jih abéh na siap tabeudôh Teungku, NO 50 nyan, hana teumeupuwoe Teungku. Na tapuwoe boh rambot saboh, saboh karang dan bulat lam bak geutangén-tangén. Sira teubiet mandum, Teungku na leukah. Teungku na mamèh. Nyoe sang B9, nyoe nona, nyoe pulan, nyoe pulen. Pokok jih mandum jeuet rasa Teungku, geuteubiet Teungku tinggai cabeueng. Teubiet ureueng teurot, na rencana cangkok lom Teungku sang. Cit dah mubuet. Até brok. Meunyoe brok até keu gurèe, aneuk teuh han item ma, hai. Gampông lôn, nyoe kan lôn peugah. Gampông lôn na sidroe ureueng, gobnyan ka meuninggai. Allahumma ighfir lahu, beuluwah kubu, ya Allah. Gobnyan pawang, pawang jameun. Kan ureueng beuet gobnyan, kan ureueng beuet, pawang. Tapi gobnyan cukup sayang keu ureueng beuet. Asai trok ureueng dari barat-barat jameun, asai ka meusen keumeukoh, ka trok ureueng hana keuneuk-keuneuk leupah keumeukoh, u rumoh gobnyan trok. Sabe u rumoh gobnyan. Hinan di rumoh gobnyan pajoh bu dumpeue ju bak rumoh gobnyan, hinan sabe gobnyan. Nyan di teungku nyan pih teugoe thon ukeue geuba teungku laén lam, bang lé laén ba, bak geuba bak teungku rumoh gobnyan tu. Jak leupah keumeukoh, geuba bak neuheun. Rupanya teududoe kan, Allah geukirém meulintèe gobnyan pimpinan dayah. Pimpinan dayah. Uroe nyoe ubé raya dayah. Toto gampông lôn kutat raya dayah geuneuk. Kana cicém walet di watèe hilôn aneuk miet dua boh bagai nyan. Kutat raya. Pak nyan meulintèe pawang nyan. Ayah, ayah tuan pawang. Alheuh nyan cuco-cuco gobnyan pimpinan dayah dum. Na yue Aceh Selatan ideh nyoe, ureueng beuet-beuet cara malangan ngon cuco gobnyan kawin. Nyan ban gara-gara sayang keu ureueng beuet. Nyang keujeuet keureuna hadis, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban." Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet, atau ureueng beuet, atau ureueng deungoe beuet, atau ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Meusti lôn peugah, lôn takot na syedara gobnyan lam kawan. Nyan pat di Idi, di Idi nyan pat. Hana jiôh pat di Idi. Sidroe ureueng kan, kok sayang keu ulama-ulama, gobnyan kok sayang keu ureueng beuet. Uroe nyoe ulama mandum bak rumoh gobnyan troh. Abu Paya Pasi bak rumoh gobnyan tadi. Nyan di rumoh gobnyan na kama khusus saboh, kama Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi ka keunan. Pakai AC na lumpu. Ilôn lôn jak rumoh gobnyan sigoe lôn keuneuk até seumayang geukheun lagèe, "Keunan ju lam kama Abu, tamong lam kama Abu." Ingat lôn, lam rumoh gobnyan peupatai kama Abu. Inan teumpat Abu geuék. Tanyoe ban lheueh teubiet Abu jak até seumayang. Abu hana pre-pre keunan bak gobnyan. Lagèe aneuk méuh Abu gobnyan. Ya, ni kalian padahai gobnyan kon ureueng beuet meudeh, tapi cukup sayang Abu Paya Pasi keu gobnyan. Ya, ni kalian gara-gara cinta keu ulama, beusayang keu ureueng malém. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe brok até. Peue lom meunyoe na sifeuet meuupat bak tanyoe hai meutuah nyan bahagia udép. Ureueng galak meuupat. Hai. Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan, nyang peutreun Nabi Adam keunoe lam donya. Nyan Iblih nyan watèe lheueh rayu Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam u donya, Iblih geupeutreun u donya lé Allah. Nan tuho ijak Iblih. Iblih watèe ijak keunoe lam donya nyoe phon that u laôt ijak. Jadi Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peugah nyoe, nyoe bèk salah-salah peugah, nanti bèk nanti ka karu ngon lakoe gara-gara dakwah lôn. Bèk nanti ka peugah Iblih ijak u laôt, tantang neupiké nyang jak u laôt mandum Iblih. Banggo lakoe nanti ka neukheun, "Eh, ka trok iwa Iblih dah." Teuh lakoe, soe peugah, "Engko ahé." Keudeh lakoe droe jak teuka-teuka kai, ayo. Telepon droe ku ancam-ancam droe ku. Inoe ku ka ék ka ancam-ancam lé gob. Ka, ci deungoe. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt. Ha, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam pulan geupajoh boh khuldi." Jak peugah nyan lé eungkôt, lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt, Teungku, rata jak peugah. Ban saboh laôt ipeugah ju bak eungkôt nyoe, eungkôt nyoe peugah. Teungku, that cepat informasi eungkôt, Teungku. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt kamu peugah-peugah. Rupanya Allah geukalon, oh, kon nyoe basa eungkôt nyoe, galak that peugah-peugah keu gob. Galak that peugah nyang ka panyang-panyang ju. Geucok eungkôt lé Allah bèk panyang lé ceurita, meugeutarék di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan, kan. Makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue cukup bahaya, Teungku, meunyoe icoh, meucabeueng lidah. Leumô ubé tilok swallow lidah. Keubeue cit ubé tilok mirado. Eungkôt hana lidah. Singoh tiba eungkôt, ya lé mugée, sini hei mugée. Mugée. Abi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Oh, lé mugée, nyang pang eungkôt nyoe, lidah kèe nyoe, su lidah droe. Kon lagèe. Eungkôt geupinah lidah. Pakon? Karena galak peugah salah gob. Hana peue nyoe, cit yue peuleuen siat, hukum that. Ha? Ai beutah, ai beutah. Oi, beutah. Manyong lôn lah. Bèk neupeuhui lé, teungoh tajebi. Ka. Nyang keujeuet ureueng galak meuupat, kan, singoh di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat. Malah jadi teuka-teuka. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuka nyan, Teungku. Kon di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuh watèe maté geupeukreueh lidah. Nyan cukup yo. Watèe maté. Teupadahai meunyoe maté nyoe, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe akhé watèe maté tateumeung kheun la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab, geupeugah lagi tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Sabab la ilaha illallah cit ata kunci syeuruga. Meutuléh bak syeuruga la ilaha illallah. Tapi payah bak takheun meunyoe galak tameuupat, lidah geupeukreueh Tuhan. Na ureueng watèe keuneuk maté, Teungku, geupeuratéb lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peuok mata. La ilaha illallah. Itanyong mata dah. Oh. Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan, kèe, moto Honda na gok pakai. Maka hadirin yang berbahagia, nyan nyang paleng yo teugalak gara-gara galak tamu. Ho cerita kah nan tuho lé kan? Nan tuho si mumang ni dakwah meunyoe hom, mumang, mumang. Teungoh tapeugah bunoe keu ayah Fir'aun, ikheun lé unta jih, unta maté jih, keuneuk maté. Brok that até kah, iri that, dengki that, ka kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya lheueh kheun nyan ka maté unta nyan. Watèe maté unta nyan, rupanya trép bak trép ka mumè peurumoh Fir'aun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Kan aneh lagu nyan kan? Lagu jameun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe, buleuen keudua hana peugah. Pakon hana peugah buleuen keudua, karena buleuen keudua saban ngon buleuen keuphon, hana teupeu-teupeu lom. Nyan meunyoe meukawen normal. Meunyoe nyang model-model meukawen lawét nyoe, peue buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, phon kon ka meuteuntèe. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le tan peue hawa. Ureueng inong nyoe mumè buleuen keulimong nyan macam hawa. Hana teupeu-teupeu hawa, ladôm na nyang hawa pajoh bu bak binéh WC. Hawa. Ladôm na nyang hawa lam ie lam ungong bot, beumeudan ngon ie masin. Pakon tu'oh peugah teungku, maklum nyang hawa jameun. Ha, macam hawa, hawa nyoe hawa jih, hawa hana teupeu-teupeu hawa. Ya, hawa kadang-kadang nyang hana, i, ayah tu cukup jra tu. So, dia pernah, aku, Bodrin. Hana muthe. Awak. Teuingat ayah, oi geudong na. Jadi na martabak durian. Beudôh ayah geujak geudong, ka lhèe uroe bak mita péng geujak geudong. Bang geupeue, "Hai kulé, hana awak kulé. Uroe nyan hana neupeue." Kucit awak. Awak ku boh mancang. Ka mita boh mancang, rupanya ka peuet uroe barô meureupok boh mancang. Tidak, kulé. Uci awak, boh meunjé. Oh, boh meunjé na peureulak di tutot, rupanya ka hana lé pi boh meunjé. Dudoe dah hék, bang ka beudeungoe, hana, awak rak-rak baru dah sebut, peucit na awak keu boh thok. Kok jak? Sampai awak boh nyang meulaboh, LR tu jak meulaboh. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh sakét, lam rueng sakét, keu nyang rasa putôh nyang ban mumè mak geuh nyan. Buleuen keutujôh makanan gob ba, ka geuba bu tujôh. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Rupanya ka lahé Fir'aun. Watèe lahé hai mi meutuwah, bayeue agam iboh teuk nan, nan Fir'aun, Walid. Nan Fir'aun Walid. Jadi Walid nyoe bèk salah-salah cit. Bèk na pimpinan lahé, pane neuwoe Walid? Oh, Fir'aun. Ka, bahasa Arab jih BO, sagai teungku BO taboh makna ka laén makna. Cit amin. Amin nyan na lhèe boh lam Quran. Na amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng paleng amanah. Saboh, amin bermakna amanah. Saboh teuk na amin meunoe teungku. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, meunoe hana habéh lôn tuan peugah. Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim. Rabbij'al hadza baladan amina. Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Rabbij'al hadza baladan amina. Amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, daripada buah-buahan. Aneh Nabi Ibrahim. Geulakèe rezeki, boh kayèe geulakèe, hana geulakèe bak, geulakèe boh. Maka di Arab nyan, beurangkapeue boh na di Arab, nyang hana nyang keubah. Boh pisang di Arab, ukot lagak-lagak, boh pisang di Arab, ukot saboh tapajoh, meunyoe tapajoh inoe, inoe ku, tajak iho ini ngon dapa. Nyang bèk neuseutôt bak pisang di Arab hana bah, boh na. Boh apel di Arab, ukot lagak-lagak, boh apel, boh anggor, ukot lagak-lagak, nyang bèk neuseutôt bak. Boh timon Taiwan, ku hana dusta lôn tuan, bèk-bèk droe cèk raya. Boh timon Taiwan, tapi nyang bèk neuseutôt bak. Boh labu ie, ukot raya-raya di Arab, nyang bèk neuseutôt bak. Pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, leuku teusinci breueh nunggu. Di Arab, hana patah, di tanyoe lheueh paneuk anco jeuet keu teupông. Di Arab teutap panyang-panyang breueh, aléh pané breueh, wallah, aléh breueh Cina, aléh ata Thailand. Kudrok Arab deh. Breueh na nyang bèk neutanyong bak padé di Arab, hana. Hai, Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Di tanyoe di Aceh lé, tho balek doa lakèe bak, hana lakèe boh. Tajai bak, hana boh. Meurundong pageue, hana boh. Bak Asan, hana boh. Bak Trieng, hana boh. Buloh, hana boh. Bak Jato, hana boh. Bak kayèe puta ikheun Venus hana boh, puta lom jabon hana boh. Kok jai bak kayèe hana boh. Itu lakèe bak, hana lakèe boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah nyoe kubak mandum-mandum boh, payah taba boh droe. Maksud lôn payah taba boh droe taba gini. Kira cit bagah that nyoe preh-preh salah. Kan, tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe, hana geulakèe. Meunyoe na nyang peureulèe peugah puta, Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," amin nyan aman makna jih. Aman. Na saboh teuk, ka dua boh amin. Bunoe amin, saboh amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang na amanah. Meunyoe meunan amin, aman. Saboh teuk, amin. A panyang, min panyang. Ya, dalam Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Amin. Ini kan a panyang, min panyang. Peue makna? Terima olehmu, ya Allah. Ambil uk neu panyang bak takheun ka laén makna. Aji lagèe ureueng meurunoe, fa'ala, fa'ala, ban teudong bacut, fa'ala sidroe, fa'ala kadua. Fa'alu. Ha, ni. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Ha, jibi uk teudong. Fa'ala, fa'ala, qala, qala. Ban takheun panyang, ka dua droe ureueng peugah haba. Qala telah berkata seseorang, qala teudong yôh, ka dua droe ureueng peugah haba. Meunyoe meunan, meunan makna. Jadi wali, walidun seorang ayah, walad anak, walid ayah, walid. Nyoe walid, nyoe waw lam pakai ya ji, pakai ya baru dai. Walid itu nama Fir'aun. Ka? Nan yah itu Mus'ab. Rupanya meunan rayeuk si Walid nyan meuninggai yah. Meuninggai yah. Watèe meuninggai yah si Walid nyan meujudi sabe-sabe. Hobi si Walid meujudi. Sabe-sabe meujudi. Bak saboh uroe geujak mak geujak tham jih, "Hai nyak, bèk kameujudi sabe, abéh hareuta ayah keuh." Jiseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku." Un bahasa Arab, bahasa tanyoe mengurus diri. "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku, bèk neuatô lé droe." Nyan bai seuôt mai. Rupanya ka keuh abéh hareuta mandum. Abéh talo bak judi tu, akhirnya payah plueng. Jadi watèe plueng nyan bahasa Arab farra yafirru, fir, fir, lari. Karena jih plueng dari seuôt mai un, geusambong lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan nan Fir'aun. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Maka ureueng nyang galak meujudi nyoe teungku, nyoe di akhirat geupeusapat ngon Fir'aun di dua. Ureueng galak meujudi. Maka jiwa judi nyoe teungku cukup payah tameugadôh. Keucuali tajok bak beuet, bak beuet, bak beuet. Uroe nyoe sang lôn tuan pike teungku hana cara lé ureueng tapeuseulamat. Payah that ka seulamat ureueng, keucuali satu-satunya uroe nyoe barô seulamat ureueng neujok bak dayah nyoe. Han beutôi. Takheun bak sikula nyoe lakèe meu'ah, bukan kita remehkan sekolah. Bak sikula nyang ubeut mantong ka jiteumeung pih rukok uroe nyoe. Ubeut ipih rukok, barayeuh SMA teungku, ubé-ubé raya ipih rukok ka jiteumeung narkoba uroe nyoe. Jiteumeung lam sikula-sikula. Maka uroe nyoe teungku sosialisasi narkoba, ureueng Kapolsek geujak lam rumoh sikula, geujak bi arahan teuntang narkoba. Tapi bak dayah teungku insya Allah seulamat han. Neubeudôh neujok aneuk lhok nibong teungku, jangan kai neuk piep ganja sabu-sabu, meurukok itu bang cukup. Alah kita peuthok lam batalion aneuk teuh. Ci jok lhok nibong. Ci cok aneuk neujok u blang blah deh, blang blah deh, HP hana jiteumeung meu'en. I blang blah deh teungku sampoe uroe nyoe teungku meuteumpat cas HP lam bilék hana. Jeuet neujak, inoe sabe lôn jak u dayah blang blah deh ramé ngon lôn dayah blang blah deh lôn piôh. Hana teumpat cas HP. Takheun iba HP teungku, lé iba HP hana teumpat cas. Habéh baterai. Payah jak cas keudeh bak dewan guru keudeh, bang bak dewan guru, cok ju dewan guru. Watèe woe barô jeuet meu'en HP sigoe. Pajan jiteumeung meu'en HP, reuloh jih ngon wak HP ureueng. Teuma meunyoe HP han jeuet meu'en, rukok han jeuet HP meuko ka, insya Allah. Ibu di dinan pajan barô jeuet mat HP, glah 7 kadang-kadang. Kai seumeubeuet barô jeuet mat HP. Insya Allah. Ka glah 7, glah 8 dulu ka glah. Ka tamat mali beuet, ya, na peue lé, ku ka jeuet tajok. Ada tajok gamba tacok ganja tajulok dah, bah, pi ulak uluang, wai, pi lé. Nyan ka seulamat. Meunyoe meunan jalan satu-satunya untuk peuseulamat ureueng jak jok bak dayah. Nyang ubeut-ubeut nyang jok ju bak teungku inoe nyang toe-toe, ban ka rayeuk bacut neucok ju neupinah ju bak Abu Paya Pasi keudeh ulok nibong neujak ju. Tanyoe meunyoe na aneuk peulom 10 boh aneuk teungku. Neujok aneuk neusipreuk bak dayah. Bèk leupah. Neujok bak Abu Kuta Krueng saboh, Lhok Nibong saboh, Blang Bladeh saboh, Bladeh Blang keunan nyang na dayah saboh. Jok ju. 10 boh dayah. Nyoe 10 boh tinggai, 10 boh dayah, kok bereh, dayah ka jeuet keu wali murit. Trok maté tanyoe, ban maté tanyoe teungku 10 boh dayah, meudoa keu tanyoe teungku, lagèe awak rayeuk that tanyoe 10 boh dayah meudoa. Aneuk tanyoe 10 boh teumpat. Dayah nyoe meudoa, dayah jih meudoa, meunyoe teumpat Blang Bladeh deh. Tu meudoa peulom nyoe tanyoe aneuk, tanyoe ka jeuet keu dewan guru, masya Allah, meudoa tu, Allah. Mai tanyoe meuninggai nyoe 10 boh dayah meudoa ka lagèe pimpinan dayah nyoe, saboh pih lam kubu dayah, kalau tu meunyoe na jaringan wifi dah main-main Facebook dalam jam. 10 boh dayah meudoa. Nyang habéh kurang maté, dia teungku meuri sampai rumoh aja dia. Oh ya. Na jak awak na rah gleh rah ié na. La, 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 la. Mata ateueh kueh tapi, la, la. Ni pun ié la, la, la. Kueh awak sama dia. Maka mantap dah demi dayah sama dia. Masya Allah. Ilong tham nyoe maté ilong kan. Nyoe meuninggai ilong. Hana payah awak rayeuk dia. Nyoe bebe bunoe jim bunoe bebe bunoe nyang kamoe doa ka gadôh. Geutung doa lôn ya Allah. Bebe nan tang jeuet bu. Nyan pun mustajabah doa nyan, awak hana dosa meudoa, ikheun amin, amin. Ka jeuet amin, amin, dah ka jeuet. Nyan, ka teunang tanyoe lam kubu lé. Hadirin yang berbahagia, bukai lé, meunyoe meunan teungku, judi jameun di mata rayeuk nyoe, na judi, judi awai roh jih, pane na gampông gleh that, pat takue. Na judi, tapi hana dum parah lé. Nyoe teuh peugah jameun cok péng puta, tring, pam, tung, tong, tin, tong, tin, ikutin dah kan. Hana sin, syad, dad, ta, dha, ya, na. Hana buat salamu, dia habéh péng baru wa salamu, ka jeuet ya Allah. 7.000 rugoe. Péh, péh, pah, peuet uroe. 7.000 rila, peukheun talu. Uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu judi. Manok imulha, manok jeuet keu judi. Meu'en badminton, badminton jeuet keu judi. Meu'en poli. Nyata ka lheueh lôn meu'en awai jameun teungku. Kamoe nam droe jameun meu'en poli. Blah noe nam, blah deh nam, 12. Uroe nyoe sidroe sidroe, blah noe sidroe, blah deh sidroe. Tapi keu jimoe that latihan lôn panyang meujudi. Imutaroh peunoh lapangan sidroe ibloe. Imén bola teungku jameun siblah blah deh, siblah blah deh peumain 22 droe ureueng. Tapi uroe nyoe na nyang sidroe teungku, gon nyoe gon jih meu'en, hu, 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 hu. Meujudi. Nyang habéh gura gob meu'en bola jih meujudi teungku. Baik tamong lam keudè kupi teuh. Oh, bereh. Real Madrid ngon Barca. Ka rata keudè. Keu rak Barca, iji rak Barca idong teumpat ramé syarayah dan. Keu rak Real Madrid. Kiban, peue na beuhe keu inan? Nah, paleng kureueng bayeue-bayeue ie tu. Bayeue-bayeue ie teh dingin. Teh talo ka bayeue keu gob, ie teh dingin. Beudôh jieb nyoe teh dingin tataroh nyan. Watèe tajieb teh dingin nyan lakèe meu'ah ku geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani teuh. Tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Oh, hana peurumoh teungku, geukeubah lam tuboh. Mani dah ni teubiet sabé. Paih dan kawen, ka keuh meurot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Watèe jeuet keu aneuk meutreue paléh. Kok paléh aneuk nyan? Maka keu lé ureueng tuha teupo aneuk nyang geutat na teuh bajèe cukôp geutat. Cukôp paléh sinong nyan memang cit alah cit ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi. Bah jameun. Keuneuk kheun ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi hana göt. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya judi, ya, Fir'aun ka geududoe bak talo-talo abéh, ka itlueng. Akhirnya, bak saboh watèe Allah geupeukaya jih, watèe kaya jih ka jeuet keu raja. Ijalan teuk sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Kumi pakat meukawen, itulah Siti Asi. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah, tameukawen dua." Thô lé Asiah, na that jan ku nyoe basa. "Asiah, tameukawen ngon lôn, meunyoe tameukawen ngon lôn lam istana tinggai." Thô lé Asiah, "Hana that jan. Kubalot ngon péng, kubalot ngon méuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon mutiara tu. Hana that jan ko." Ngon eu Asiah cukôp kong iman. Dudoe hana tu'oh pike lé Fir'aun ikheun, "Meunyoe han tameukawen ngon lôn, ma ngon yah keu dikeue mata kusiksa habéh-habéh that." Nyan keuh barô leumoh Asiah. Kriet geuklik Asiah, mengadu bak Tuhan. "Ya Allah, ada apa Asiah?" "Fir'aun, ya Allah, jih raja, lôn rakyat jelata, jih hakam lôn inong, ya Allah, jih teuga lôn leumoh hana berdaya, ya Allah. Tapi meunyoe seumpat ureueng chik lôn dikeue mata lôn, ya Allah, isiksa hai lôn teun, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn keumeung peuseulamat ureueng chik lôn, ya Allah. Neupeuidin keudeh lôn, ya Allah, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan mengadu bak Allah. Rupanya Teungku, Asiah karena iman keu that, menurut dalam sejarah ada dua versi sejarah. Na nyang saboh sejarah meunoe geupeugah, Fir'aun meukawen ngon Asiah, tapi watèe malam Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah di Tuhan. Geupeugah Iblih Teungku cukôp hi ngon Asiah. Kuéh cit sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun nyoe ngon Asiah rakitan hi. Ngon rakitan kan doh timbak na beureutoh-toh. Itu satu sejarah. Na sejarah saboh teuk kon meunan, meunoe jih. Jadi asai ka Fir'aun nyoe lakèe meu'ah, nyoe ka bahasa teungoh malam, jikah nyan ka éh deh. Kami nyan cerita kita beli mata-mata. Dawa aku iya aku. Di Fir'aun teuka seupôt Teungku, jak peugah bak Asiah. Nyoe ka nyoe takaram mugrib. Jak peugah bak Asiah. "Asiah, Asiah. Asiah, beutôi lé Asiah na lôn bang un. Tanyoe malam nyoe." Seuôt Asiah, ambil peugah trang thai deungon dan amin. Juga. Rupanya watèe malam ka jula, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hantom itubèe lé Fir'aun dub nan bèe wangi, ku bena minyak wangi ureueng meukat hana dub nan wangi. Meusak lam ulèe, keudeh hi ék lam idong lam utak aju. Wah, beulayoh hi, bom meurubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun ku. Mugreb poh 7 uroe nyoe, poh 7 lusa keudeh jaga. Watèe jaga, kutrok dua uroe pasan, bèk ibeudôh ipeugah, "Uma Asiah, teungeut that Asiah. Uma Asiah, malam singoh lom, malam singoh rencana lom lagèe sot lom." Tapi lagèe, rupanya meusimalam ini deungon Asiah. Nyan dub bèe wangi tuboh, pansan lakoe geuh di Asiah. Ha, neukalon bèe wangi tuboh peurumoh geuh, pansan lakoe di Asiah. Keunan Teungku tanyoe nyang pansan tanyoe bèe peurumoh tu keunan. Hai na, teuma tanyoe bèe cong nyang keunan beda. Ya, di peurumoh tanyoe meunoe. Nyoe ka rot peugah, buka. Tanyoe baku iem keu dua. Nyang sinoe watèe woe kan, nyoe woe aneuk gadih lé. Aneuk gadih ci woe inoe, woe inoe, abéh dakwah inoe woe aneuk gadih jak, jih keu seutai likot. 4 meter seutai, bèk toe that, 4 meter deh. Hiep, bèe. Wangi bèe, bèe MOD, hiep. Cit ka mangat, meuhirup keudeh bèe, nyan nyoe gading. Ci keuwoe nyang ka ba-ba nyoe mi, nyoe bèe balsem geuliga. GPU, minyeuk kayèe putéh, bèe boh krut lam kawan. Jadi ngon rot taeu bak jrat. Tapi salah jrat. Laén tak uri keu bèe. Hai. Na nyang ukuran lakoe ka teungeut, bak geutamong peurumoh jaga lakoe. Beudôh lakoe geucok senter peunoh kama geupeugah geutanyoe bak peurumoh pat bèe cangguek maté. Oi peurumoh, oh, meulong aneuk kutupat, rupanya geuéh ju peurumoh, hai, geulhôk beuteuboh nyan, ada tu loteng geulhôk, keucen na bèe dikô maté. Bang geulhôk bak ujong gaki peurumoh, ah, cuma kamu biar. Nyoe gadih meni pedi, hana ka rupo-rupo, masya Allah. Uroe jih kon siat-at rebonding, oh, tupai. Watèe ka limong boh namiet, oh, lagèe mak lampir. Lagèe, oh, Indomie maté kompor. Tapi kon nyoe kon ureueng gampông nyoe leubeh jauh di lagèe. Kan, oh, ka trok cerita. Oh, ha, ka. Nyan keu Asiah nyan hai trok. Watèe trok Asiah nyan keu Teungku, geumat Nabi tanyoe. Meugeubeuet deh, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet meukemat Nabi tanyoe. Hai geubeuet, beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata geubeuet teubeuet di keumaluan, cerita sama. Artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ijak sawa lôn, tabalot tacok sinyak." Geucok jak balot, lé geubalot, sap, geubuka Nabi. Ban geubalek Nabi nyoe, muka putéh meuceureulak, bèe wangi luar biasa. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yauma sana. Watèe lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Hana darah Nabi nyan. Tanyoe watèe lahé na nyang gadôh lam darah. Lé mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuhok. Ayah tapi iya keunoe dua. Pue di iya saboh tima, uma bèk saboh tima. Ini ka empat kali mongkon ijak. Ayo, ayo. Pakai jubit darah, darah batèe, tak ada darah kayèe lom. Sanio pai. Sanio siram-siram teumang ngon mi, obé kaca kuah dia. Padahai nyoe teuh lahé Nabi bèk karu-karu jih. Lahé Nabi nyoe hana karu, teunang, seungab. Maka teuh lahé Nabi bèk peugah haba. Itu nyang kan peudeb musik-musik bri deungon musik. Phon kon ka nyan. Dalam negara ya di TikTok. Mai pi bak TikTok. Namanya apa beda kalau yang kata. Mai tukang bak TikTok, la ilaha illallah, ya Allah, dan banyak kan nyang didikan. Pane gèt lom ureueng, masya Allah. Hana meunyuek malèe bacut. Tapi ci watèe balahé bèk karu-karu. Bèk karu, cok ju, peugleh, ha, bri teumeudeungoe kalimah tauhid ju. La ilaha illallah. Meunyoe bak lahé na deungoe la ilaha illallah, dan maté deungoe la ilaha illallah. Baca qul huwallahu ahad, pruh lam punyueng, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meupadum goe, pruh lam punyueng, azan. Maka yah beujeuet azan, dan lahé aneuk tacok ta azan. Nyoe gura yah teuh geujok bak yah lima bidang ka azan. Jok lé yah. Bak bapak engkau. Nah, ayah tuan. Ayah tuan bak gata ju. Bak bapak engkau. Bak gata ju. Bak bapak kata kawan. Cok ju lé yah. Ingat yah ku ambo ju tiga. Di ayah hai peue azan, u meuseujid meusigoe lé. Takat ju teungoh. Apa ku? Alah, takat ju hôi jai-jai. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ya, ya, tuan, deungon geupiok rukok, mu'ur rukok, rukok meunibak. Ingat ya, tuan, ada deungoe binoe cit ku ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Macam kata. Penting, dia puji kata. Aneuk muda lam kampung nyoe. Ho ka ketua pemuda, na jak ketua pemuda. Aneuk bak balè kadang hana jak jih. Ketua pemuda tuléh, ubé nan aneuk muda tuléh, mandum susun ubé nan aneuk muda, tipèk bak meulasah. Nyoe meulasah, meulasah, meuseujid, tipèk meuseujid. Beukeunong azan deungon sapo. Singoh watèe maté teulah na hantom azan. Seumeu udép hantom azan meusigoe. Tuléh. Beuna keunong azan. Bila peureulèe teuh undang Pak Camat, mugreb-mugreb, yue azan bak Pak Camat. Kapolsek yue dang imum. Iya. Kenapa? Apa masalah? Islam. Bila peureulèe Kapolsek dang imum, Danramil tukang seulaweuet. Danramil tukang baca doa, Wakapolda, Kapolda, bila peureulèe Kapolda lom inan mandum, masya Allah, di saf depan. Nyan Islam kok mantap. Itu pun duduk santai-santai, nyan lagèe nyoe baru urusan teungku. Bereh, ya? Ya, benar. Aneuk muda-muda yue azan deungon sapo. Lôn geupeugah hana lagak su, pane lagak su, pada nyoe mandum geupeugah lé Allah. Na nyang lagak, na nyang hana, kan? Inong Pak Camat pun lagak su. Hai kari tukang baca Quran. Ya, kan? Dak meunan geujak inong Pak Camat pada nyoe, lam deh bagai nyan diubah. Ya, kok lagak. Nyang lagak, tapeukeunong teuk meunoe tatu. Nyang lagak su mugreb. Hayya 'alas shalah. Nyang lagak su. Oh, hana lagak, kurang lagak. Insya. Hana that ramé lé ureueng deungoe. Hana lagak ambil awak teungku tuboh, hana tahu. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ku imum deungoe di seumayang ni. Suara ku imum di. Oh, salatu khairum minan naum, hana takut. Suara tak mi, kedua aku. Eh, jangan lama ku kheun lom. Suara ku imum bak mi, bèk ka kheun lé. Aku, itu lah kan ku kheun lom je. Suara ku imum bèk kamu tu lé bak mi. Oh, no. Beuna, beuna keuneuk azan. Masya Allah. Ya, beuna tilahé neumien. Ku bèk apa-apa. Nyoe kan, lagèe mak bidan nyoe, dia lahé aneuk miet, lahé aneuk miet. Agam, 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 agam. Ka mak, oh, lagèe kutu kopi ngon ka. Doe-doe luwah lagèe lalak keubeue. Nyoe rasi pelara keubeue teuh rayeuk. Ôn punyueng, abéh ôn punyueng kah na bôn, oh. Lipéh ôn punyueng, nyoe bagah meuting nyoe. Jadi keuneuk sapeue beuôk jih takheun beungéh aju. Tapak jih, gaki. Abéh lagèe gaki nèk gam, lagèe pisang goreng. Iya, pepek. Nyang model pulo aneuk miet lagi. Allah, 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 Allah. Allah, seungab, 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 seungab. Inoe tasok bajèe jung, kasih jung. Allah, Allah, sayang, sayang, sayang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Ketemu cukai lah, boh cidi. Ileupah mak bidan lagèe nyan, yuk mo nanti. Bukai lé, awak trok cerita. Hana habéh-habéh cerita. Tahu awak. Rupanya hai mi meutuah lahé Nabi Yusuf. Hana meulabô ngon dara. Muka lagèe tuboh guda. Teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, neujak malaikat, geucok lé malaikat. Karena malaikat cukup le geutreun malaikat. Geucok lé malaikat geupangkai Nabi tanyoe. Sab geuleumu. Geucok Nabi tanyoe geupeuék teuk, ho u angkasa. Jak peuék lam awan. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Rupanya ubena cicém jikupruk-kupruk, sayeueng geuseunang jibalek-balek di angkasa. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba. Ya, mandum asai hinan keu urang bak nur Nabi muli. Mandum ni mutu lé bak lôn, hai lôn keu lé. Ka dada-dada ka sakét, ka ni lôn ka tiep malam. Rupanya geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt, hai mi. Nabi nyoe pi geuba u laôt. Jak mawé nunggu ko. Peubuet cit, jak peugah pengumuman cit bak binatang laôt. Wahai binatang nyang halang laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad. Ubena eungkôt lam laôt, ubena jinéh binatang lam laôt, jiteumeukong brong brong ju i laôt. Begitu senang lahirnya Nabi karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok.